ברוכים הבאים צו נאך א episode פון טיף טיף פאדקעסט. אונזער היינטיגע גאסט איז ר' יאיר וויינשטאק, א שרייבער, וואס האט געשריבן אסאך books, אסאך ספרים. איך געדענק אלס קינד האב איך געליינט אפאר פון זיינע ספרים, איך האב זייער שטארק enjoyed. Please enjoy די אינטערוויו מיט ר' יאיר. פון ווי האט זיך אנגעהויבן אייער קאריער אין שרייבן? כ'קען זאגן אז ס'איז נישט געווען נישט געווען פלאנירט, איך האב עס נישט קיינמאל, איך האב נישט געטראכט אז ס'וועט אזוי זיין, ס'איז געווארן ממילא, מ'קען מ'קען זאגן אז יד השם האט עס אויסגעדרייט אזוי. אלס קינד האב איך געלערנט אין חדר אין. סלאנים? אה? סלאנים? ניין ניין, איך האב געלערנט אין חדר ס'הייסט שילה האט עס געהייסן א תלמוד תורה פון חינוך עצמאי, ס'איז געווען נישט ווייט פון דא אין רחוב רחוב ירמיהו דארטן, היינט איז שפעטער איז געווארן דארטן א אנדערע חדר ס'הייסט א מסורה, על כל פנים איך פון אלס קינד האב איך געהאט א נטייה צו שרייבן, דאס קומט בירושה, מיין טאטע מיט מיין מאמע זענען געווען ביידע מענטשן וואס האבן געהאלטן א פענע אין האנט. מיין מאמע איז געווען א משוררת און א סופרת, זי האט געשריבן סיי סיי פראזע און סיי לידער, שירים, נישט קיין נישט קיין ניגונים, ווערטער האט זי געשריבן, זי האט געשריבן אפשר צען ספרים פון פון שירים. ס'איז poetry? ווי? דאס מיינט poetry? וואס מיינסטו די ווארט? אזוי ווי דוד המלך? אה, גאר שיין עס איז ממש הייליגע לידער, ס'איז גאר גאר איידעלע נקודות, גאר גאר שיין, ס'אלץ זייער רוחנישע זייער רוחנישע שירים, אפילו ווען זי רעדט פון די וועלט זאכן איז עס אויכעט זייער איידל און זייער פיל מיט נשמה, פיל מיט הארץ. מיין טאטע, איך קען דיר זאגן, די וויינשטאקס זענען סופרים מדורי דורות. מיין מיין עלטער עלטער זיידע וואס איז געקומען דא קיין פון פוילן קיין ארץ ישראל תרי, איז ער האט געהייסן ר' ברוך בנימין זאב, ער איז געווען א אב בית דין פון פון מקהלות החסידים דא אין ירושלים עיר הקודש. און ער איז שוין אויך, ער איז שוין אויכעט געווען א שרייבער, ער האט געהאט א כתב יד א שיינע און ער האט געשריבן מיט א שיינער סגנון, און ס'איז אזוי געגאנגען בירושה צו זיין זון רבי אלטר מנחם קלונימוס, מיין עלטער זיידע, און נאך אים, נאך אים צו מיין זיידע רבי מרדכי דוד וויינשטאק וואס האט געהאט א כתב, זיינע אותיות זענען געווען אזוי ברילאנטן, ווי פערלעך, געווען זייער זייער שיינער כתב. און מען האט אים גערופן אין ירושלים ר' מרדכי שרייבער, ער האט געהייסן וויינשטאק אבער די ווייל זיין פאך איז געווען שרייבן, ער האט דערלייגט זיין פרנסה צוליב זיין פרומקייט, מען האט אים באזארגט א ארבעט אין א פלאץ וואס איז געווען, עס איז גערופן ועד הצירים. ועד החסידים? ועד הצירים, צירים. צעירים? צירים, צירים. אזוי דעלעגאט, דעלעגאט, דעלעגאטן. Okay. ער האט דארטן געארבעט און האט געהאט א שיינע פרנסה, און מען האט אים אריינגענומען אין צימער צוויי פרויען פרייע, זאל זיצן איינע פון די רעכטע זייט זיינע און איינע פון די לינקע זייט זיינע. און ער איז אריינגעקומען צו, ער איז געווען אליין אין צימער פריערט. יא. און ער האט געהאט אזא זיין, ער האט ער האט געמאכט אין איין חודש האט ער געמאכט דארטן א סדר פון א באלאגאן וואס איז געווען דארטן יארן אין די הנהלת חשבונות אין די די חשבונות די בוכהאלטעריי זייערע, זיי האבן זיי זענען געווען אין א גרויסער פלאנטער. און נאר אין איין חודש האט ער געמאכט א סדר אין א זאך וואס האט יארן האט מען עס נישט געקענט מסדר זיין, און און די קנאה איז געווען זייער גרויס. קנאה? קנאה, יא, מען האט שטארק מקנא געווען, איך וויל נישט זאגן די נעמען, מען האט זיי גערופן אין ירושלים ביידע זלמן'ס, געווען איינער זלמן זלמן סאלאווייטשיק און איינער זלמן געדענק איך נישט אזא א צווייטער זלמן, על כל פנים זיי האבן נישט געקענט פארגינען די אז א חסידישער איד איז אזוי שטארק מצליח. האט מען אים פשוט דערגאנגען די יארן, מען האט אים אריינגענומען, מען האט געוויסט א חסיד, א חסיד, א חסידישע איד, א פרומער, וועט נישט קענען ארבעטן אין צימער צוזאמען מיט צוויי פרויען, בפרט אז זיי זענען נאכנישט געגאנגען צניעות'דיג אויכעט. ער איז אריינגעקומען אין צימער, האט געזען וואס מען האט אים צוגעגרייט דא, האט ער גענומען זיין קאפעליטש און האט צוגעגאנגען צום מנהל, און צו דעם זלמן סאלאווייטשיק האט ער געהייסן, ער איז געווען, ער האט געהאט א נאמען אזוי ווי די בריסקער רבנים, אבער ער איז געווען פון א אנדערע צווייג, געווען א פרייער, האט אים געזאגט וואס טוסטו מיר דא, איך קען דאך נישט ארבעטן אויף אזא מעשה, זאגט ער אים, דאס איז דיין פלאץ, אז דו ווילסט קענסטו בלייבן דא און וועסט פארדינען שיין, און טאמער דו ווילסט גיין איז קיינער האלט דיר נישט אפ. מיין זיידע האט גענומען דעם קאפעליטש און איז אוועק געגאנגען באותו יום, און צוליב דעם איז ער האט ער געמוזט פארן קיין חוץ לארץ, דאס איז געווען די יאר 19 twenty two. 1922 איז תרפ"ב. 104 יאר צוריק. יא. און ווי איז ער געגאנגען אין חוץ לארץ? ער איז געפארן מיט א שיף. קיין? קיין ניו יארק, קיין ניו יארק גלייך. ס'איז געווען, ס'איז דא א שיינע בילד, א שיינע picture וואס מ'האט געמאכט ווי, איך געדענק אז מיין טאטע האט געשריבן אויף די צווייטע זייט פון די בילד האט ער געשריבן דארטן אבא שיחיה האט עס געשריבן נאך בחייו, בספינה ההולכת ישר לאמעריקא. שפעטער איז א קרוב מיינער וואס האט געהייסן ר' שמעון אלעזר וויינשטאק געווען א cousin א אייניקל פון מיין טאטעס ברודער, האט מיר געזאגט אז מיין טאטע האט א טעות געהאט ס'איז נישט געקענט זיין אין א שיף ווייל מען זעהט אונטער אויפן floor זעהט מען גרויסע באלאטעס, אין שיף איז נישטא קיין באלאטעס, זאגט ער ס'איז געווען אין גאס אין מאנהעטן האט מען אים געמאכט די בילד, און די בילד האט איז נתפרסם געווארן יעמאלט אין די אין די דזשורנאלן פון אמעריקע, און דארטן איז געשטאנען אז אזוי דארף אויסקוקן אזוי קוקט אויס א איד וואס א איד פון ארץ ישראל וואס האט דערמאנט אונז אונזערע זיידעס, ס'איז נתפרסם געווארן אין די, געווען גאר מפורסם די בילד אין אמעריקע. לאמיר באדאנקען די ערשטע sponsor פון די episode, ללכת. אויב זוכסטו ארויסצופארן פון די היים, גיין אויף א שיינע trip, אפשר ווילסטו פארן אין מירון אויף ל"ג בעומר, אפשר ווילסטו פארן קיין מיאמי, אפשר ווילסטו פארן צו רב שייעלע, wherever you wanna go, ללכת can take care of it, every single thing, all with one phone call, flights, hotels, accommodations, food, כשר עסן, itinerary planning, drivers, car rentals, אלעס אלעס, ללכת takes care of it, one phone call, you're all set. Call ללכת today, די phone number איז seven one eight two one five one five six six, that's seven one eight two one five one five six six, מען קען אויך גיין צו זייער website ללכת dot com, that's L A L E C H E T dot com, נאכאמאל די phone number איז seven one eight two one five one five six six, שקויעך ללכת. לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode, מפואר. תשמישי קדושה. יעדער דארף כסדר קויפן נייע זאכן, נייע ציצית, נייע טלית, א נייע סידור, א נייע חלה דעקל, whatever you need אין די Judaica space, מפואר has it for you. Go to מפואר Judaica dot com, beautiful new website, M E F O A R J U D A I C A dot com, מען קען אויך גיין צו זייער WhatsApp, מען קען order ען, זיי deliver ן all over די tri state area, shipping all over די United States, אוודאי האבן זיי פיר שיינע געשעפטן, איינס אין בארא פארק, איינס אין וויליאמסבורג, איינס אין לעיקוואד, איינס אין מאנסי, go to מפואר, tell them שלומי זיין sent you. די phone number איז seven one eight four three six zero seven zero seven, that's seven one eight four three six zero seven zero seven, שקויעך מפואר. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text or WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. ס'איז געווען אין די יאר די דריי און צוואנציג פיר און צוואנציג. וואס האסטו געטון אין אמעריקע? כ'האב געמאכט געלט פאר, ס'האט געווען, ס'איז געווען דא משה הזקנים וזקנות המאוחד, כ'האב נאך אמאל אלס קינד האב איך געזען דעם פנקס פון דעם פון דעם פון דעם משה הזקנים, ס'איז געווען אויסגעשטעלט מיט זייער שיינע אותיות, אז מען שיקט אים ארויס אויף צו קלייבן געלט אין אמעריקע, מען בעט פון נדיבי ים זאלן זאלן גיבן די געלט, זאלן גיבן געלט, דאכט זיך מיר אז איך האב דער פנקס ביי מיר אין שטוב, אויב איך האב נישט קיין טעות, און ער איז געגאנגען פון, ער איז געפארן אין שטעט, ער איז געווען זייער נאנט מיטן קארלינער רבי, וואס האט געהייסן דער קארלינער דעטרויטער רבי. יא. ער האט געוואוינט אין דעטרויט, און ער האט געוואוינט אין פריערט אין, ער האט געוואוינט פריערט אין קראון הייטס. ער האט געוואוינט אין דעטרויט? כ'מיין אז ער איז אוועק אין דעטרויט. יא, ער האט געוואוינט פריערט אין קראון הייטס, און פון קראון הייטס איז ער געפארן קיין דעטרויט. צו וואוינען? אדער איז נישט געווען אויף א קורצע ביקור? ניין, ער האט געוואוינט אין דעטרויט, ער איז געווארן דארט א רבי. okay. ער ליגט דאכט זיך מיר, איך האב נישט געטון. ער ליגט אין דעטרויט, יא. ער ליגט אין דעטרויט, יא. און אזוי האט ער געארבעט יארן אין מאכן געלט. סתם א שיינע עפיזאדע האט מיר מיין טאטע געזאגט אז אין ער איז געקומען דא אפאר מאל, ער האט נישט געקענט זיין מיט איין מיט איין צי פון ער איז געקומען ער איז געפארן 22 און ער איז געקומען אויף צוריק תש"ו 46, 24 יאר ב ב איז ער געווען אין אמעריקע אבער נישט מיט איין צי, ער איז געקומען ווען מיין טאטע איז געווען פון זיין ער איז געווען 10 יאר אין איין צי אין אמעריקע, פון זייט מיין טאטע איז געווען א אינגל פון 2 יאר ביז מיין טאטע איז געווען א אינגל פון 12 יאר, ער איז געקומען צוריק תרצ"ב איז ער געקומען דא און ווען מיין טאטע האט אים געזען איז ער צוגעגאנגען צו אים, האט ער געפרעגט מיין באבע ווער איז דער אינגל, ער האט נישט געוואוסט ווער ער איז, האט נישט געוואוסט, האט אים נישט געזען 10 יאר, האט ער נישט געוואוסט אז דאס איז זיין אינגל. Wow. איך האב נישט פארשטאנען אז ער געהאט, איך האב געמיינט ווען ער איז געפארן אין אמעריקע האט ער מיטגענומען זיינע קינדער. האט איבערגעלאזט די קינדער אין ארץ, דער קודם כל האט ער שוין געהאט חתונה געהאט קינדער. יא. האט שוין ווען ער איז געפארן אין אמעריקע האט ער שוין חתונה געמאכט מיין פעטער דער עלטסטער זון און די עלטסטע טאכטער. עלטסטער זון האט געווען א גרויסער מקובל, ער איז געווען א באוויסט אין ירושלים, האט געהייסן ר' משה יאיר וויינשטאק, שמי כשמו, א האלבע נאמען פון אים האב איך. ער איז געווען, אגב, ער איז געווען מיין סנדק און איך בין געווען זייער נאנט מיט אים. ער איז אוועק געגאנגען פאר 44 יאר צוריק, תשעה באב תשמ"ב. איך בין געווען ביים יציאת נשמה. על כל פנים איז מיין טאטע, מיין זיידע איז האט געדארפט פארן, איז ער געקומען אויף צוריק און מיין זיידע, ס'איז געווען א קורצע צייט פאר מיין טאטע'ס בר מצוה, ער האט נישט געקענט בלייבן אפילו, מיין טאטע האט אים געבעטן ער זאל בלייבן כאטש לכל הפחות אויף מיין טאטע אויף זיין בר מצוה, אבער ער האט געהאט א קארטע, ער האט געהאט געקויפט א קארטע אויפן שיף, און ס'האט מיר מיין טאטע האט געזאגט ס'איז געווען דער טאג י"ט חשוון תרצ"ב, זאגט ער האט געגאסן אין ירושלים אזעלכע גאס אזעלכע רעגנס אזעלכע שטארקע רעגנס אז ס'האט פארפלייצט די שטאט עד כדי כך אז די אלע ווייסט איך אין ירושלים איז אמאל נישט געווען קיין קראנען, ס'איז נישט געווען קיין וואסער אין שטוב, ס'איז געווען בורות אין די חצרים אין די איז געווען אזעלכע אזעלכע מין בורות וואס פון דארטן האט מען געשעפט וואסער מיט א מיט א עמער מיט א מיט א שטריק, און אזוי האט מען געשעפט וואסער, האט מיר מיין טאטע געזאגט אז די רעגן איז געווען אזוי שטארק אז די אלע בורות זענען אריבערגעגאנגען פארפלייצט געווארן די גאנצע שטאט. ס'איז א אינטערעסאנטע זאך אז לימים האט מיין טאטע חתונה געהאט מיט מיין מאמע, זי האט געהייסן שפרה, און איר זיידע, איר טאטע האט געהייסן ר' חנוך חיים הכהן, א תלמיד פון קדושת יום טוב, און אינטערעסאנט אז ער איז אוועקגעגאנגען י"ט חשוון, אין דעם זעלבן טאג, איך מיין ס'איז א אינטערעסאנטע זאך. און מיין טאטע האט אים באגלייט צום שיף און האט זיך געזעגנט פון אים און די בר מצוה איז געווען אן אים. אן אים, יא. און ווען איז ער צוריק געקומען די נעקסטעס מאל? ער האט געווען דא אין, ער איז געקומען דא די צוויי יאר שפעטער איז ער נאכאמאל געווען דא, איך האב געהאט א שוועסטער קינד, ער האט געווען דער רעדאקטאר פון המודיע, האט געהייסן רבי ישראל שפיגעל. okay. זיין מאמע איז געווען מיין טאטע'ס א שוועסטער. און ער האט מיר געזאגט אז ער געדענקט אזוי ווי אין א חלום אז זיי גייען אריבער א דירה אין זיי האבן געמופט א דירה אין מאה שערים, זיי גייען ס'איז נישט געווען ס'איז געווען אזוי נאנט די צוויי דירות איינער צום אנדערן אז אז מ'האט געקענט נעמען די זאך מיט די הענט, און ער געדענקט אזוי האט מיר געזאגט ער געדענקט אזוי ווי אין א חלום אז דער זיידע ר' מרדכי דוד וויינשטאק איז געגאנגען און ער האט געשלעפט מיט זיך ער איז געווען א געווען געווען א איש הספר כל ימיו כל כל ימיו איז ער געווען מ'האט אים זיין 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 באוויסטע פאזע איז געווען אז ער האלט א ספר אזוי. דאס איז געווען זיין פאזע, ער איז געווען גאר א קורצזיכטיגער, האט נישט געזען, האט געהאט אזעלכע גרויסע גלעזער, גראבע גלעזער, און אזוי האט ער געקענט לערנען, און על כל פנים האט מיר געזאגט מיין מיין שוועסטער קינד אז אזוי האט ער גענומען צוויי קאפעס ווי מען זאגט סלים מיט פיל מיט ספרים און אויכעט בענקלעך מיט כל מיני קליינע זאכן אזעלכע קליינע furniture ווי מען זאגט זיי האבן אריבערגעגאנגען די דירה צו א צווייטע צו א צווייטע הויז זיי האבן געוואוינט אין ממש לעבן עין יעקב לעבן דעם שטיבלעך פון מישורים דארט האבן זיי געוואוינט. איז בעצם דיין טאטע'ס טאטע איז נישט נישט דארט געווען מיט אים ווען ער איז אויפגעוואקסן? ניין. עד כדי כך אז מיין טאטע האט מיר אמאל געזאגט אז ווען אלס אינגערמאן האט ער געפלעגט קומען צו זיינע עלטערן, זיינע עלטערן האבן געוואוינט אין בתי נתן, ס'איז ממש איינער לעבן די אנדערן מיט אונגערישע הייזער. okay. און זיי זענען ער געקומען יעדער טאג מבקר זיין זיין טאטע מיט זיין מאמע, אבער דער קשר מיטן טאטן איז נישט געווען שטארק וויבאלד אז זיי האבן נישט, ער איז נישט געוואקסן מיט אים, זיין זיין צווייטער טאטע איז געווען זיין עלטסטער ברודער ר' משה יאיר, ער איז געווען אויף אים אחראי, ער האט אים ער האט אים מגדל געווען, ער האט אים אריינגענומען אין ישיבה, ער האט אים גענומען ווען מיין טאטע האט געדארפט לייגן תפילין, האט אים געלייגט תפילין ר' נחום'טשע פון פון ראחמסטריווקע, געווען פון די א זון פון ר' יוחנן פון ראחמסטריווקע, ער איז געקומען דא אין ארץ ישראל, ער איז אוועק געגאנגען תרצ"ו, אז מען זאגט ער איז געבוירן געווארן תר, און האט געזאגט ער גייט מיט די יארן, דאס הייסט פון תר גייט ער מיט די יארן, ווען ער איז אוועק געגאנגען 96 איז תרצ"ו, איז ווען מיין טאטע געווארן בר מצוה האט אים זיין ברודער מיטגענומען מיט זיך צו רבי יוחנ'טשע, צו רבי נחום'טשע, און ער האט אים געלייגט תפילין, און ער האט געבעטן מיין טאטן ער זאל מאכן דעם שין דא, נישט כמנהג לעלוב וואס מען מאכט דעם שין דא, מנהג לעלוב איז מאכט מען שין דא, און האט אים געבעטן אויך די בקשה אז צוויי יאר זאל ער נעמען אויף זיך ער זאל נישט רעדן קיין די ער זאל נישט רעדן מיט די תפילין. און האב איך געפרעגט מיין טאטן וואס איז געווארן נאך די צוויי יאר, זאגט ער נאך די צוויי יאר איז עס שוין געבליבן אויפן גאנצן לעבן. אהא. אבער אויפוואקסן אן א טאטע איז זייער נישט קיין גרינגע זאך. יא יא, זיינע זיין מאמע האט אים מגדל געווען, זיינע עלטערע שוועסטער, ער איז געווען אזוי, ער האט אזוי נישט געקענט זיין שוועסטער, למשל זיין עלטסטע שוועסטער האט געהייסן חנה אייזנבאך, זי איז געווען א פירמע אין ירושלים, און מיין מיין באבע, מיין מאמע, מיין טאטע'ס מאמע, זי האט געהייסן הרבנית מלכה אחסה, זי איז געווען א טאכטער פון, זי איז געווען א בת קדושים, זי איז געווען א טאכטער פון ר' דוד, ר' דוד בידערמאן, דער רבי פון לעלוב פון ירושלים. און זי האט געשיקט מיין טאטן צו זיין שוועסטער מיט פיש אויף שבת, זי האט געזאגט גיי גיב פאר חנה פיש אויף שבת, און זיי האבן געוואוינט נישט ווייט, זיי האבן געוואוינט אין, זיי האבן געוואוינט אין נתן'ס הייזער, זיי האבן געוואוינט אין אונגערישע הייזער, און ער איז געגאנגען צו זיין שוועסטער און ער זאגט, און זי ער קלאפט אויפן טיר, זי עפנט אים די טיר, זאגט ער איר, מיין מאמע האט דיר געשיקט פיש אויף שבת. זאגט ער, מיין מאמע? מיין מאמע איז אויך דיין מאמע. וואס? די קענסט, די ווייסט נישט, ווייסט נישט ווער בין איך? ער האט נישט געוויסט אפילו אז דאס איז זיין שוועסטער. Wow. Wow. וואס האט אייער טאטע געשריבן? מיין טאטע האט געקענט שרייבן ווען ער ווען ער וויל זיך אריינלייגן אינגאנצן אין שרייבן וואלט ער געקענט זיין פון די שענסטע סופרים בדורינו, ער האט געהאט א סגנון ממש אזוי ווי א אזוי פון פון Bible געשריבן די תמציתי שיין מורא'דיג געהאט אויך גאר א שיינע כתב. און אבער אלא מאי ער האט געווען קושי הפרנסה איז האט ער זיך אריינגעלייגט אין אין אנהייב איז האט ער איז ער געווארן א סופר סתם. okay. ער האט געשריבן מיר האבן געהאט ווען איך האב געווען א אינגל אין שטוב האט מען נאך געזען די מזוזות וואס ער האט געשריבן. האלבע האלבע מזוזות ווי מ'זאגט ער האט האט גענומען שרייבן ער האט נישט געענדיגט, ער האט געהאט גאר א שיינע כתב, אבער ער האט עס אפגעלאזט די ארבעט ווייל די פרנסה איז נישט געווען גענוג. וואס האט ער יא געמאכט? איז ער געגאנגען, עס איז געווען יד הרב הערצאג, עס האט געהייסן א מכון פון עס איז אויפן נאמען פון הרב הרב הערצאג ער איז געווען דער רב הראשי פון ארץ ישראל, און דארטן האט מען ארויסגעגעבן ספרים, און מיין טאטע איז געגאנגען דארטן ארבעטן, און ביז יעמאלט איז מיין טאטע געגאנגען מיט א ירושלימ'ער קאפעליטש א נידעריגע קאפעליטש, אז מען רופט עס ביי די היגע שפראך סופער, סופער קאפעליטש, ווייסט דאך די נידעריגע, די פלאטשיגע קאפעליטש, און אין דעם דעם טאג וואס ער האט געדארפט גיין ארבעטן אין דעם יד הרב הערצאג האט ער זיך אנגעטון מיט א הויכן קאפעליטש, אזא א טוכענעם קאפעליטש, נישט אזא, אזא פשוט'ער, און מיין ברודער האט מיר געזאגט, איך האב א ברודער צבי, עלטערער פון מיר מיט דרייצן יאר, האט ער מיר געזאגט אז ער געדענקט אז די אלע שכנים האבן געכאפט א העלם ווען בשעת ווען אין איין טאג האט ער זיך געביטן דעם לבוש. פארוואס האט ער עס געמאכט? עס האט נישט געפאסט, געגאנגען ארבעטן אין א מאדערנע פלאץ. עס האט ער נישט געוואלט מזלזל זיין אין זיין פלאטשיגע הוט. יא, דאס איבערגעלאזט אין שטוב און שפעטער ווען איך בין געווען א אינגל פון 10 יאר בערך, האט ער אויך געגאנגען ביז יעמאלט ביז ער האט חתונה געמאכט מיין שוועסטער, האט ער געגאנגען נאך מיט א מיט א געלן קאפטן. אין יענע צייטן האט מען געמיינט אז דער געלער קאפטן דאס איז א נחלת העבר, אזוי ווי בן גוריון און דער ראש הממשלה דער ערשטער prime minister פון ארץ ישראל האט געמיינט אז די אידישקייט וועט באלד אריינגיין אין א מוזעאום און דאס איז וואס וועט בלייבן פון די אידישקייט וועט זיין אזא וועט זיין אזא מין שמורת טבע אין מאה שערים אז מען וועט באווייזן אזוי ווי מען ווייזט אויף monkeys אין zoo, און די געפינען זיך דארט מיט די כלבים זייערע, וועט מען אזוי באווייזן אז דא איז דא א איד מיט א שטריימל, איר זעט אמאל איז געווען, אמאל איז געווען אזעלכע סארט אידן, און זיי האבן, איז יעמאלט אים נישט איינגעפאלן אז דער קאפטן מיטן שטריימל האבן אזא תחיית המתים, אז היינט איז דאס דער גרעסטער כבוד גיין מיט א, דו גייסט זעסט היינט אלע בעלי תשובות די ברסלב'ער גייען מיט געלע קאפטענעס ספרדים וואס זייערע עלטערן האבן געגאנגען מיט גאלאביעס דזשאלאביעס און גייען מיט מיט געלע קאפטענעס איז מיין טאטע האט חתונה געמאכט מיין שוועסטער און מיין שוועסטער איז געווען האט חתונה געהאט מיט א מיט א מיט א בחור א כיפה סרוגה. okay. איז מיין מאמע האט נישט געפאסט אז מען נעמט אריין א איידעם מיט א כיפה סרוגה אין שטוב אז מיין טאטע זאל בלייבן מיט א געלן קאפטן, איז האט ער איבערגעביטן אויף קאפיטע. א שווארצע בעקישע? א שווארצע בעקישע, איך געדענק נאך אז איינער פון די מתפללים, יעמאלטס איז ער געווען א אינגערמאן, היינט איז ער שוין א איד פון קיין עין הרע שוין באלד 90 יאר, געדענק איך אז ער האט געפרעגט מיין טאטן ר' שלמה וואס איז געשען, וואס אה, ווי בייט מען איבער, ווי ווארפט מען אוועק דעם לבוש פון די הייליגע זיידעס, און ווער ס'האט מתקן געווען דעם דעם געלן קאפטן, דעם קאפטן בכלל, דא אין ארץ ישראל איז געווען דער לעלובער רבי ר' אלעזר מענדל, ער האט גענומען די ספרדים זענען געגאנגען מיט קאפטינעס, אזוי ווי די אראבער, און ער האט גענומען דעם קאפטן, ער האט געמאכט אין דעם עטליכע שינויים האט געמאכט אין דעם אז ס'וועט זיין 26 שטיקלעך כמי השם הוויה, און די פסים פון די דאס זאל זיין אזוי ווי תפילין, זאל גיין אזוי, ווייל ביי די אראבער איז דאס געווען לאורך, און האט געמאכט אזוי, און עס זאל זיין די רעכטע זייט העכער פון די לינקע זייט, און כל מיני שינויים האט ער געמאכט, האט געמאכט דא עס זאל זיין עס איז דומה צו תפילין, האט געמאכט כל מיני כל מיני קונצן האט ער געמאכט אין דעם, און האט אויך געמאכט נאך א גרויסע א גרויסע זאך וואס איז געבליבן לדורי דורות, און ס'הייסט רבי אלעזר מענדל'ס אינגלייכטער האט גערופן, עס איז געווען געווען דער ווען דער שינאווער רב איז געווען אין ירושלים, איז ער איינגעשטאנען ביי רבי אלעזר מענדל אין שטוב, און רבי אלעזר מענדל האט געהאט א קליינע דירה'לע אין די אלטע שטאט, און האט געדארפט פראווען א טיש, געווען א קליינע דירה, איז די חסידים האבן גענומען דעם טיש מיט די מנורה צוזאמען, און זיי האבן עס געריקט, עס איז געווען, עס איז געווען, עס איז געלעגן דארטן א עפעלע, עס זאל זיין א בסיס לדבר המותר, און זיי האבן עס געריקט, און דער שינאווער רב איז געווען זייער א פרומער, זייער א, זייער א צוקאכטער, און האט געזען אז מען ריקט דעם טיש, האט ער געזאגט, וואס איז דאס, איז דאך מוקצה. האט איינער א אינגער א בחור'ל דארטן, א לץ, האט אים געזאגט, אין שבות במקדש. דער שטוב פון רבי'ן איז אזוי ווי א בית המקדש, און די רבנן האבן נישט גוזר געווען שבות במקדש, איז ער געווארן גאר צוקאכט און איז אוועק געגאנגען פון דארטן, לאות כעס, ר' מענדל איז גלייך ארויס געגאנגען פון צימער, האט געפילט גלייך אז זיין גאסט איז אוועק, האט ער איז ער ארויס געגאנגען דרויסן, פרעגט אווי דער, יעמאלטס איז ער געווען א רב אין סטראפקעוו, האט ער געפרעגט אווי דער סטראפקעווער רב, האט מען אים געזאגט ער איז געווען דא און ער איז געווארן זייער זייער ברוגז פארוואס מען האט געריקט דעם טיש און האט געזאגט מען זאל אים צוריק רופן און מען האט אים צוריק גערופן ער האט מקבל געווען פיוס און רבי אלעזר מענדל האט אים געזאגט די אנדערע שבת וועט שוין נישט זיין אזוי און ער האט גערופן ס'איז געווען אין ירושלים א פחח א בלעכער וואס ער ארבעט מיט וואס ער ארבעט מיט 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 אייזענעס, ער שמאלצט אייזן, מען האט אים גערופן שמעון בלעכער, דאכט זיך מיר די אלע משפחת לעדערמאן זיינע, רבי שמעון האט געהייסן רבי שמעון, רבי שמעון בלעכער איז געווען זיין כינוי, האט געהייסן רבי שמעון לעדערמאן. בלעכער איז געווען זיין תפקיד? וואס איז? ער האט געארבעט מיט מיט בלעך. יא יא איך פארשטיי. און ער האט געפלעגט, איז רבי אלעזר מענדל האט אים גערופן, און ער האט געמאכט מיט אים א מין סארט א לייכטער זאל זיין איין טעלער, אזעלכע קליינע טעלערלעך פון גלאז, איין אויבן זיין דארטן דריי ליכט אנטקעגן כתר חכמה בינה, דריי ליכט, שפעטער נאך א טעלער אונטער דעם נאך זעקס ליכט, ס'גייט אנטקעגן אנטקעגן די 10 ספירות, ס'איז כתר חכמה בינה, חג"ת נעים, חסד גבורה תפארת, נצח הוד יסוד מלכות. און אזוי האט ער געמאכט מיט אים דער סדר און דאס איז נפוץ געווארן אין אלע שפעט אין אלע שטיבער אין ירושלים אין אלע שילן. וואס ס'הענגט פון די דאך. ס'הענגט פון די דאך און אפילו אין אמעריקע איז דא פארשידענע. לעלוב'ע משפחות און אנדערע יא. דאכט זיך מיר אפילו אין ביים ביי רבי נחמנ'ס ציון אין אומאן דאכט זיך מיר איז אויכעט דא אזא סארט הענגלייכטער. לאמיר באדאנקען די דריטע sponsor פון די episode, Joyride Auto Leasing. מיין חבר מענדי ווייס האט א קאמפאני Joyride וואס זיי נעמען care פון קאר leasing פאר דיר, דארפסט גארנישט טון חוץ פון זיי רופן, סיינען, און דו באקומסט א קאר delivered to your door. איך האב שוין גענומען צוויי קארס ביי ר' מענדי, גוטע סערוויס, גוטע פרייזן, אבער די בעסטע זאך, און די זאך וואס אויף וואס ער focused איז די סערוויס, איז really really amazing, took care everything for me, all I had to do is sign the car gets delivered, it was an amazing experience, אפשר דארפסטו געבן פאר דיין קינד א אפיקומן present, א קאר איז א beautiful present, אפשר איז דיין lease about to expire, call מענדי ווייס, די phone number איז three four seven five five four one two six six, that's three four seven five five four one two six six, איך גיי אויך לייגן א link צו די website העכער און אונטער, נאכאמאל three four seven five five four one two six six, שקויעך מענדי, שקויעך Joyride. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פאר די episode, Bull on Board. מיין חבר ר' משה, כ'בין געווען מיט אים אין חדר, א זיסע יונגערמאן, וואוינט אין ארץ ישראל און ער מאכט beautiful meat boards לכבוד שבת און פאר any other occasion, און אויב האסטו א קינד, א זון א טאכטער וואס לערנט אפשר אין סעמינערי אדער אין ישיבה אין ארץ ישראל, איינער א איידעם וואס לערנט אין כולל, א חבר א ברודער, somebody you wanna send some love to אין ארץ ישראל, בפרט יעצט ס'איז א שווערע צייט, ס'איז נישט גרינג, call my friend ר' משה, Bull on Board, go to their website bullonboard dot com, that's B U L L O N B O A R D dot com, מען קען אים אויך רופן, די phone number איז. six four six five eight three three nine three nine, that's six four six five eight three three nine three nine, שיק אים א WhatsApp, ר' משה האט גוטע customer service, he is very proud of the quality of his food, און ער האט smoked briskets און smoked tongue און fish boards, אלעס לכבוד שבת, call ר' משה at Bull on Board, six four six five eight three three nine three nine, נאכאמאל Bull on Board dot com, tell אים that שלומי זיין sent you, שקויעך ר' משה. צו אדווערטייזן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text or WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. אבער די ענין פון קאפטן איז ס'איז געווען עפעס אריינגעמישט עפעס א מחלוקת מיט די אראבער אויך, ניין? ס'איז געווען א שטיק צייט וואס אשכנזישע אידן האבן זיך געמוזט פארשטעלן ווי ספרדים? יא. איז דאס געווען די לעלובער רבי'ס זאך? די ספרדים זענען געווען דא, די זיי זענען געקומען פאר די אשכנזים. יא. אסאך פאר דעם. און די אשכנזים האבן געבארגט געלט עפעס פון די אראבער? כ'ווייס נישט פון דעם. כ'מיין ס'איז געווען עפעס א זאך וואס, ס'איז געווען עפעס א בעיה צווישן די אראבער אין שטאט ירושלים מיט די אשכנזישע אידן. אשכנזישע אידן האבן זיך געמוזט פארשטעלן אזוי ווי ספרדים, פארדעם האבן זיי גענומען די קאפטן, ניין? יא. די ספרדים זענען געווען דא די די מושלים בכיפה, זיי זענען געווען גאר שטארק די ספרדים, יא. און די אשכנזים האבן געליטן פון די אראבער צרות צרורות. וואס איז געווען די בעיה מיט די אראבער? איך ווייס ס'איז אלעמאל דא, אבער וואס איז געווען, ס'איז געמוזט זיין עפעס א געוויסע ענין. זיי האבן געקוקט, זיי האבן געקוקט אויף די אשכנזישע אידן מיט א קרומע אויג, וואס זוכן זיי דא? זאלן זיי בלייבן אין יוראפ? פארוואס קומען זיי דא? פונקט אזוי ווי היינט, מען זאגט די זעלבע זאך. יא. און נישט נאר אויף אשכנזים, יעצט זאגט מען עס אויף אלע. יא. און די אשכנזים האבן נישט געהאט קיין ברירה, זיי האבן זיך געמוזט אונטערגעבן אונטער די ספרדים, און ממילא האבן זיי גענומען דעם ספרדישע לבוש. אה, ס'איז נישט געווען צו פאפן די אראבער? ווייל איך האב געהערט אז מ'האט נישט אריינגעלאזט אשכנזישע אידן אין אלט שטאט אדער עפעס אזוי, און נאר אויב מ'האט געקענט גיין ווי א ספרדי אנגעטון האבן זיי נישט געכאפט אז דאס איז א אשכנזישע איד. יא, ס'איז אזוי, ס'איז טאקע אזוי געווען. זיי זענען, זיי האבן גענומען אויף זיך די אלע, די גאנצע, די גאנצע סדר החיים הספרדי האבן זיי גענומען. למשל ווען ר' מענדעלע וויטעפסקער איז געקומען דאהי איז נישט געווען קיין קרומע זאך זיך משדך זיין מיט ספרדים, האט געהאט א זון ר' משה, ר' משה האט חתונה געהאט מיט א ספרדישע, און עס איז דא און ס'איז דא אייניקלעך פון ר' מענדעלע וויטעפסקער וואס זענען ספרדים גבירים. מען רעדט נישט פון דעם. so איך וויל פארשטיין די ענין פון די קאפטן וואס איר האט געזאגט אז די לעלובער רבי האט עס געטוישט, וואס איז געקומען ערשט, די לעלובער רבי האט עס געטוישט נאכדעם וואס מען האט געדארפט אנטון א קאפטן, האט ער עס געטוישט זאל זיין א מער א, ווייל ער האט געמאכט אנדערע חלקים, די פסים איז געווען, איז וואס איז געקומען ערשט? ניין, זיי זענען סייווי געגאנגען מיט דעם קאפטן, מיט דעם אראבישן לבוש. יא. ער האט געזאגט אז דאס איז דער מלבוש פון די אבות הקדושים, אזוי האט ער געזאגט, ער זאגט ווען איך האב געזען די אבות הקדושים, אברהם יצחק ויעקב, ווען זיי זענען געגאנגען מיט דעם לבוש, נאר וואס, ער האט געזאגט אז זיי זענען געגאנגען, ער האט געזאגט אז די אבות הקדושים זענען געגאנגען אנגעטון דעם קאפטן אויף א אנדערע סארט, איך, ער זאגט, איך וועל עס מאכן אזוי ווי די אבות הקדושים זענען געגאנגען, ער האט געזאגט אז ער האט נישט, ער האט נישט ממציא געווען א נייע זאך, ער האט געזען בנביאה, האט ער געזען, ער איז געווען א קדוש עליון איז ער געווען ר' אליעזר מענדל. איז דאס מיינט אז ערשט האט מען געמוזט גיין מיט קאפטענעס און נאכדעם האט די רבי געטוישט אז ס'זאל זיין א אידישע קאפטן. א אידישע קאפטן מיט כל מיני אידישע מאטיוון. אהא okay. איז יעצט צוריק צו אייער טאטע. ער איז געווען א סופר סתם, ער האט אויפגעהערט, און וואס איז ער געגאנגען ארבעטן ווי? ער איז געגאנגען ארבעטן, ער איז געווארן א רעדאקטאר פון ספרים פון תורה, ספרים תורניים ווי מען רופט עס, און אין דעם האט ער געארבעט אפאר יאר, און אבער די די מען האט באצאלט זייער שוואך, און ס'איז געווען יעמאלט געווען איינער פון די מיניסטערן אין די רעגירונג פון בן גוריון האט געהייסן ידלייב הכהן מימון, לעולם האט ער געהייסן פישמאן, ער האט ס'איז אים איינגעפאלן א שמע קולינו אז ער איז א אייניקל פון רמב ם, ער האט אויסגעטראפן א מגילת איכסין אז ער איז א אייניקל פון רמב ם ממילא האט ער זיך א נאמען געגעבן מימון. okay. און פון יעמאלט האט מען אים גערופן ידלייב הכהן מימון, און ער האט מקנא געווען דעם יד הרב הערצאג, יד הרב הערצאג האט ער געזאגט הרב קוק איז געווען אסאך גרעסער פון הרב הערצאג, האט ער געווען דער ערשטער רב הראשי אין ארץ ישראל, איז פארוואס זאל זיין א יד הרב הערצאג זאל זיין זאל נישט זיין קיין נאמען קיין אזא אזא מכון תורני אויף הרב קוק'ס נאמען האט ער געעפנט מוסד הרב קוק, געארבעט עד היום, ס'איז ווי מ'קומט אריין אין ירושלים. לעבן די גשר מיט ארום. יא יא, ס'איז דארט א אלט גאר א אלטער בנין. יא. לעבן מרכז הרב, ניין? יא יא יא, און דארטן איז מיין טאטע האט געהערט אז דארטן גיט מען, ס'איז געווען מיין טאטע האט געהאט א פלומעניק האט געהייסן שמואל אבידור, אז מיין זיין טאטע מיט מיין מאמע זענען געווען א ברודער מיט א שוועסטער, נישט פון איין מאמען נאר פון איין טאטן, מיין זיידע רבי חיים כהן האט געקומען דא אין ארץ ישראל מיט א מיט זיין ערשטע ווייב זי האט געהייסן איטע פייגע, געווען א זי איז געווען א טאכטער פון דעם דריקער פון פון סיגעט ער האט געהייסן רבי מענדל ווידער, באוויסטער ער האט געדריקט אסאך ספרים, און זיין ווייב האט נישט געקענט אויסהאלטן די עניות און בפרט דער הונגער, און איין טאג אינמיטן הענגען וועש אין די חצר אין די אלטע שטאט האט זי פשוט צוזאמגעפאלן און געפאלן א געשטארבענע פון פשוט זי האט אויסגעגאנגען פון הונגער. פון הונגער. פון הונגער. Wow. די קינדער זאגן אז אויך איז זי געווען א הארצליידנדיקע, זי האט געהאט אין ענגינע factories, ענגינע factory האט זי געהאט, און אמאל האט מיר געזאגט א אייניקל אירע אז ס'גייט אריבער ביי זיי בתורשה, ווייל דאס איז א גענעטישע מחלה, האט ער מיר געזאגט א אייניקל ער הייסט שיף, האט געהאט רבי חיים כהן האט געהאט א איידעם האט געהייסן רבי שלמה קליין, שלמה קליין האט געהאט א איידעם רבי לוזער שיף, א ברודער פון חנינא שיף דער גבאי פון גערער רעבן וואס היינט איז זיין יארצייט דער גערער רבי דער רבי ישראל. און אויך און אויך איז דער גאס דא הייסט חנינא שיף. יא יא רלבח דא. יא. און נאך ווען מיין באבע איז אוועק און מיין זיין ערשטע ווייב איז אוועק האט מיין זיידע חתונה געהאט מיט מיין באבע, זי האט געהייסן, זי איז געווען פון פון די סלאנימער משפחות, זי האט געהייסן לוריא. לוריא, אה, אייניקלעך פון די פון די אריזל? ניין, אייניקלעך פון מהרשל. נישט פון די אריזל? ניין. מען זאגט אז מהרשל מיט אריזל זענען געווען שוועסטער קינדער. אהא. לוריא, זיי קומען אלע, לוריא איז א שטאט אין צרפת, אין פראנקרייך. די שטאט הייסט לוריי, לורי, לורי. okay. אבער פון דארטן קומען די אלע לוריעס. אין. די אריזל נישט געווען, זיין לעצטע נאמען נישט געווען לוריא? ער האט געהייסן לוריא אשכנזי. ער איז געקומען פון צרפת? ניין, דער ארי' איז געקומען פון, געבוירן געווארן אין ארץ ישראל, און ער און שפעטער איז ער געפארן קיין מצרים, ער איז אויפגעוואקסן אין מצרים, זיין פעטער איז געווען דער שיטה מקובצת, איך געדענק פארגעסן זיין נאמען, רבי בצלאל אשכנזי, דאכט זיך מיר, ער איז געווען דער מחבר פון שיטה מקובצת, געווען זיין מאמע'ס א ברודער, ער האט אים מגדל געווען. ווי אזוי האט ער באקומען די נאמען לוריא אויב ס'איז א פראנצויזישע נאמען? ווייל ער איז געקומען פון א, פון זיין טאטע'ס זייט איז ער געווען א אשכנזי, פון זיין מאמע'ן איז ער געווען א ספרדי. אהא. דער ארי איז דאך געווען דער אבי הקבלה בדורינו. יא. איז מ'האט גערעדט פון די משפחה לוריא. יא איז מיין מיין זיידע האט חתונה געהאט מיט מיט מיין באבע איז געווען זיין צווייטע פרוי, זי איז זי איז שוין זי איז געווען א אלמנה, איר מאן איר מאן דער ערשטער האט געהייסן ר' שמואל ארדענטליך, און ער האט איבערגעלאזט צוויי יתומים, ברידער ברידער שטיף ברידער פון מיין פון מיין מאמען, און ער האט חתונה געהאט מיט מיין באבע און פון איר האט ער געהאט דריי טעכטער. די ערשטע האט געהייסן חוה ווערטהיימער, און די צווייטע איז געווען מיין מאמע, און די דריטע איז געווען ליידער זי האט געווען א ווען זי איז געווען א מיידל פון פערצן יאר האט זי באקומען, איך ווייס נישט ווי מ'רופט עס אויף ענגליש, דלקת קרום המוח. ס'איז אזא מין א מחלה וואס ס'כאפט די די ס'מאכט ס'כאפט די מענטש און ער באקומט אזא מין ס'ווערט אים א היצונג אין די מח און דער גאנצע מח ווערט ווערט פארקוועטשט פון דעם און היינט איז דא היינט איז דא מיטלען ווי צו מטפל זיין אין דעם. כ'ווייס נישט ווי מ'זאגט עס אויף ענגליש. א stroke? ס'איז נישט קיין stroke, ס'איז א אנדערע, ס'איז דומה צו דעם, על כל פנים אבער. Aneurysm? אה? יא, איך מיין אז דאס איז דאס, יא. Okay. און זי, נעבעך, זי האט נישט געקענט וואקסן אין שטוב, מ'האט איר אריינגענומען אין א מוסד, ווייל זי איז געווארן, זי איז געבליבן א צוריקגעבליבענע, געווען, זי איז געווען פערצן יאר און זי איז געבליבן אזוי ווי, אזוי ווי געווען ביי פערצן יאר אזוי געבליבן עד יומה האחרון, זי איז נעבעך געשטארבן אן קינדער, נישט געקענט חתונה האבן. יא. על כל פנים צוויי שוועסטער האבן יא. ברוך השם אויפגעשטעלט שיינע הייזער, משפחת ווערטהיימער, משפחת וויינשטאק, ברוך השם, און מיין מאמע איז געווען די טאכטער פון די צווייטע ווייב. איז איר זענט אויך א סופר סתם? ניין. כ'האב א ברודער וואס איז ר' משולם זישע, מיין עלטסטער ברודער, זאל זיין געזונט און שטארק. אמן. ער איז עלטער פון מיר מיט קרוב 17 יאר, און ער איז געווען יארן לאנג איז ער געווען א סופר סתם, ער האט אויכעט צוויי קינדער וואס זענען סופרים, און שרייבן גאר שיין, מיינע תפילין רשי מיט רבינו תם זענען זיינע תפילין, פון זיין פון זיין כתב. איז שוין פון אלס בר מצוה? ניין, איך האב אלס בר פון בר מצוה האב איך געהאט, האב איך געהאט א פעטער וואס האט געהייסן רבי שלמה קליין, געווען א באוויסטער מענטש אין ירושלים, זיין ברודער איז געווען מנחם קליין, דער ראש פון חברה קדישא פון ירושלים, און ער איז געווען א גרויסער סופר, עד כדי כך אז מען דערציילט א מעשה ביי די בעלזער, די בעלזער זענען היינט שוין קיין עין הרע א אימפעריע, זיי האבן די די שילדער זייערע קוקט דאך אויס ממש, מען זאגט אז משיח וועט קומען וועט זיך נישט דארפן קיין בית המקדש ווייל ער האט שוין דעם ער האט שוין נאמען די בעלזער שיל. עס איז זייער א שיינע שול אבער מוז נאך אלץ האבן די בית המקדש. אבער מען רופט עס די בעלזער בית המקדש. אה? מען רופט עס די בעלזער בית המקדש. יא, די בעלזער בית המקדש. יא. על כל פנים איז די בעלזער זענען געווען גלייך נאך די שואה געווען זייער קליין ירושלים האבן זיי געהאט א שטיבל א קליינע שטיבל אין בנין ניין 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 אסאך פריער דא אין חיי עולם אה יא יא. אין חיי עולם געווען דארטן א מאדזישער שטיבל א גערער שטיבל און א בעלזער שטיבל. אין איין בנין. אין איין בנין איין צימער נעבן די אנדערע. און די די זאגסט אז די די גערער האבן יעמאלט געהערט ניגונים פון די גערער פון האבן זיי פון די מאדיטשער האבן זיי געגנבעט ביי זיי ניגונים איז די די מאדיטשער האבן די גערער מאדיטשער האבן געקומען בטענות אויף זיי פארוואס האבן זיי געגנבעט די ניגונים האבן זיי געזאגט איר האט אונז באגנבעט די העלצער פון די סוכה. געווען א חשבון דארט. יא, על כל פנים, ס'איז געווען דארטן א שריפה, פורים שמחת תורה איז דאך מען נוהג אז מען נעמט ארויס די ספר תורה פון ארון קודש לאזט מען איבער א ליכט אין ארון קודש, היינט ווייס מען נישט צו אכטונג געבן, איך אז ווען איך בין געווען א קינד איז געווען געווען דער מנהג אז מען האט אריינגענומען א נשמה ליכט. איך מיין מען מאכט עס נאך אלץ, אין אמעריקא זעה איך עס יא. יא יא אוודאי, נאר היינט גיבט מען אכטונג. מען גיבט אכטונג יא. מען לייגט עס אין א גלעזערנע טעלער און מען גיבט אכטונג ס'זאל זיך נישט איבערקערן. יעמאלטס איז געווען פרימיטיווישע צייטן במחילה, און דער נשמה ליכט האט זיך געגעבן א קער איבער, און עס איז געווארן פארברענט דארטן אפאר ספרי תורות. אוי אוי אוי. זיי האבן געמאכט א גרויסע תענית האבן זיי געמאכט, עס איז געווען א גרויסע, שפעטער האבן זיי געגאנגען צום בעלזער רב זיך אויסוויינען אויף אים. רבי אהרן. רבי אהרן, יא. וואס וואס טוט מען? האט ער געזאגט אז האט ער געזאגט אז מען זאל פאסטן און גיבן צדקה און שרייבן נייע נייע ספרים אנשטאט די די וואס זענען פארברענט געווארן. האט מען אים געפרעגט וועמען נעמען פאר א סופר, האט ער געזאגט ס'מוז נישט זיין אזא גרויסער אזא סופר, איר מוזט נישט נעמען פונקט אזא איינער אזוי ווי רבי שלמה קליין, איר קענט נעמען א קלענערער פון אים, האבן זיי פארשטאנען דער ווינק, דער אמת האבן זיי גענומען רבי שלמה קליין, און ער האט געשריבן דריי צו פיר ספרים. Wow. איר זאגט אז די יד השם האט דיך געברענגט צו שרייבן, אבער ווי אזוי איז האט די יד השם, ווי אזוי האסטו פארשטאנען די יד השם אז דו מוזט אריינגיין אין ס'איז געגאנגען, ס'איז נישט, איך האב עס נישט, איך האב עס נישט מתכנן געווען, איך האב עס נישט געטראכט אז ס'וועט אזוי זיין. ס'איז געווען אזוי, מיין ברודער, וואס איז עלטער פון מיר מיט דריי יאר, ער הייסט הרב חנוך חיים וויינשטאק, ער וואוינט אין אשדוד, א גרויסער תלמיד חכם, איך לערן מיט אים אלע טאג שיעור אין חומש רשי א שעה צייט ביינאכט, ער האט חתונה געהאט תש"מ אין אמעריקע. אין אמעריקע? אין אמעריקע יא, מיט א חבדסקער משפחה, זיין שווער איז געווען א ירושלימער וואס איז געפארן אין אמעריקע, און ער האט חתונה געהאט דארטן מיט א מיידל וואס איז געווען, זי האט געהאט א פאליא. Okay. און זי איז געבליבן א נכה? א נכה, יא, זי איז געווען handicapped. געגאנגען מיט מיט שטעקענעס. יא יא. און זי איז געווען א קומען פון א חשוב'ע משפחה, איר טאטע האט געהייסן ר' ברוך גאלדבערג, ר' ברוך, ס'איז דא א באוויסטער ספר פני ברוך. וואס מען גיבט עס ביי די אלע שטיבער פון די אבלים, ליידער ליידער די וואס זעצן די דארפן זיצן שבעה, ברענגט מען זיי א ספר פני ברוך, ער מיט זיין זון צוזאמען האבן עס מחבר געווען, ליידער זענען זענען ביידע שוין אין גן עדן, דער טאטע מיטן זון צוזאמען, ער האט געהייסן, דער טאטע האט געהייסן ר' ברוך גאלדבערג און זיין זון האט געהייסן חיים בנימין גאלדבערג, און זענען שוין ביידע. וואס איז געווען א ספר אויף אבילות? עס איז א ספר אויף הלכות אבילות. okay. און על כל פנים איז מיין ברודער האט חתונה געהאט מיט די טאכטער פון ר' הלל לעווינסאן, ער איז געווען א לעווינזאן, ער איז געווען א ירושלימער קינד, וואס איז אויכעט פון קושי הפרנסה איז ער געפארן אין אמעריקע, ער האט נישט געהאט ווער ס'זאל אים באזארגן, זיין טאטע איז געווען א שלעפער אין אונגערישע הייזער, נישט געווען ווער ס'זאל אים מטפל זיין מיט אים, איז ער געפארן אין אמעריקע און דארטן דער חבדסקער רבי איז געווארן זיין זיין מנהיג, און ס'איז געקומען צו אריינגיין שידוכים, ווער האט קוקן אויף אים? א בחור פון ארץ ישראל, האט מען אים פארגעלייגט א שידוך, א מיידל וואס ליידער ליידער האט געהאט polio. א נכה. יא. און ער האט מסכים געווען, ער האט געזאגט אז זיכער נישט חתונה מיט איר, קען ער נישט חתונה מיט איר, ער האט אויפגעשטעלט מיט איר א שיינע שטוב, שוין אכט קינדער האט ער געהאט מיט איר. יא. און איינע פון זיי איז מיין שוועגער, איז מיין ווייב'ס א, מיין ברודער'ס ווייב. און ער איז געפארן, מיין ברודער איז געפארן אין אמעריקע, און מיר זענען געווען פריערט א חברותא, און מיר זענען געווען נישט נישט נאר צוויי ברידער, מיר זענען געווען א חברותא, מיר האבן געלערנט אין בריסקער ישיבה ביי רבי דוד סאלאווייטשיק, דא אין אחווה, און מיר האבן געלערנט, יעדן טאג האבן מיר געלערנט לכל הפחות איין סדר בחברותא. און ווען ער האט חתונה געהאט, חתונה געהאט ד' תמוז תש"מ, און איך האב נישט געקענט פארן אויף די חתונה, ווייל עס איז נישט געווען קיין געלט פאר דעם, איז נאך די חתונה האבן מיר מיך געפילט מורא'דיגע בענקענישן, סיי איך צו אים און סיי ער צו מיר, האט ער מיר פארליגן געלט, און מען האט געקויפט, מען האט מיר געקויפט א א ticket. א ticket, און אין ה' ניס ה' תשרי תשמ"א בין איך געפלויגן קיין אמעריקע מיט א מיט א איך געדענק נאך עס האט געהייסן די די קאמפאני פון די פליגערס האט געהייסן Evergreen, ס'איז געווען א charter. Evergreen? יא. okay. יא. געווען דאס איז געווען עס איז געפלויגן מיט איין מאל איך געדענק נאך ווען דער פליגער האט זיך געגעבן א הייב אויף און איך האב געקוקט אז עס איז דער געווען די ערשטע מאל אויף מיין לעבן וואס איך האב געפלויגן אויף א אויף א אויף א plane און איך האב און ווי איך האב נאר געזען אז איך הייב זיך אויף האב איך געכאפט א מורא'דיגע חרטה פארוואס איך האב אפגעלאזט ארץ ישראל און איך האב געטראכט אז ס'ווערט מקוים אין מיר דער פסוק אין תהלים ווי שטייט אין תהילים וימאסו את ארצי, איך געדענק נישט דעם פסוק, וימאסו בארץ חמדה, שטייט אין פסוק וימאסו בארץ חמדה, האב איך געטראכט אז דער פסוק איז געזאגט געווארן אויף מיר, געדענק נאך אז כ'האב געהאט א חבר אז ער הייסט משה לייב האגער, א חשוב'ער אינגערמאן, מיר האבן געלערנט חברותא, געדענק איך אז ער האט שפעטער, ער איז געפארן אויף, דאכט זיך מיר אויף ארגענטינע איז ער געפארן, אויף צו מאכן דארטן ארבעט, און ער האט מיר געזאגט אז, ער האט מיר געשריבן א בריוו, איך האב נישט געפילט ווי דו האסט געפילט, איך האב נישט געפילט קיין קיין ציפ אין הארצן, איך האב נישט געפילט קיין פסוק אין תהלים, וימאסו בארץ חמדה, על כל פנים איך בין געקומען, בין געקומען אין אמעריקע און מיר האבן זיך מחיה געווען, ס'האט געדויערט איין חודש, כ'בין אויף צוריק געפארן קיין ארץ ישראל, און די בענקעניש איז געווען מורא'דיג, האט מיר מיין ברודער געבעטן לאמיר בלייבן מיט א מיט א מיט א connect, שרייב מיר שרייב מיר בריוון, האב איך אים געפלעגט שרייבן, כ'האב אים ער האט מיר געזאגט, מ'זאגט קוק נישט אויף קיין שרייב וויפיל דו קענסט נאר, האב איך אים געפלעגט שרייבן בריוון פון 20 20 papers, יא pages, געשריבן אן א שיעור, האב דערציילט אלץ וואס טוט זיך, איך האב הכל בכל מכל כל, יעצט מיין ברודער אין טעלעפאן האט מען נישט געקענט רעדן? אה? ס'געווען זייער טייער. יא. זייער טייער. היינט איז רעדט מען אין אמעריקע אזוי ווי מען רעדט דא. ס'גארנישט, WhatsApp איז בחינם. יא, WhatsApp קאסט בכלל נישט קיין געלט. יא. זיי האבן געמאכט אלע אלע חברות פון long distance עקזיסטירן שוין נישט. דא איז א זאך מ'דארף צאלן פאר long distance, מאכסט א call. יא, היינט היינט גארנישט, היינט היינט ווילסט זיך רעדן מיט מיט דיין ברודער אדער א חבר אין אמעריקע, מאכסט גיבסט נאר א קוועטש אויפן אויף די WhatsApp און דו רעדסט מיט אים אזוי ווי ער געפינט זיך דא אין די פנים אל פנים, פנים אל פנים, מ'קען רעדן לאו דווקא לאו דווקא מיט voice, מ'קען רעדן מיט קענסט זעהן, יא. מראה פנים ויחזה. און איך האב געשריבן מיין ברודער אסאך בריוון און ער איז נישט געווען כמעט אל תחזיק טובה לעצמך, ער האט גענומען די בריוון אין כולל און ער האט עס פארגעליינט פאר די חברים זאלן וויסן די נייעס וואס טוט זיך אין ארץ הקודש. געדענק נאך אפילו אז איינע פון די בריוון האב איך אים געשריבן דערין מיר זענען לעלוב'ער חסידים און כ'האב אים פארגעשטעלט דעם דער רבי איז געווען דער לעלוב'ער רבי ר' משה מרדכי איז געווען יעמאלט האט געהאט א stroke אסרו חג פון שבועות תשמ"א האט ער געכאפט א stroke ער האט געזאגט אז ער האט זיך אונטערגענומען אויף זיך זייער אסאך בסתר האט מנחם בעגין געווען דער prime minister האט אים געזאגט אז ער גייט מאכן א גרויסע פעולה אין איראק, ער וויל באמבארדירן דעם אטאם זייערע, דער. יא, די nuclear reactor. יא יא, תמוז, תמוז, ס'האט געהייסן תמוז 17, אזוי ווי י"ז בתמוז. יא. געווען אינטערעסאנט, דער נאמען איז געווען ממש, מ'זעט אז צד הקליפה ממש זוכט זיך די זעלבע נעמען וואס ביי אידן איז עס הייליג, האבן זיי געוואלט מיט דעם חרוב מאכן די אידן. זיי האבן געוואוסט וואס זיי טוען? בכוונה האבן זיי עס אזוי געמאכט? אה wow. יא. okay. ער האט געהאט יועצים, אידישע יועצים, דער. אה, פון די איראקישע אידן? סאדאם חוסעין. בעל כרחם. יא. דער רב זייערער האט אים געפרעגט וואס איז ביי אייך די הייליגע טעג אייערע, איך מיין, זיי האבן געזאגט פון י"ז בתמוז, האט ער געזאגט יא, עס האט געהייסן אסיראק, אסיראק, יא. אסיראק, האט ער געזאגט, האט עס גערופן תמוז 17, אלס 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 י"ז בתמוז. זאגט איר האט געהאט א חורבן י"ז בתמוז, גיי איך אייך מאכן דעם גרויסן, דעם גרעסטן חורבן י"ז בתמוז. ס'געווען דארט אריינגעמישט אסאך scientists פון פראנקרייך, ניין? יא. ער האט געברענגט אסאך די קלוגסטע מענטשן פון פראנקרייך צו בויען פאר אים די nuclear reactor. יא. יא. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode Luxury for Charity, פאר בלויז 15 דאלער קענסטו געווינען א vacation צו א beautiful destination, לעצטע חודש איז געווען א vacation צו Italy, און די חודש פארדעם איז געווען א vacation צו Panama, די חודש פארדעם איז געווען א vacation וואס הייסט Iceland, the land of fire and ice, beautiful vacations, three nights, four days, all for 15 dollars קען מען געווינען, און די געלט גייט צו א גוטע צוועק, כולל דרך חיים ארץ ישראל ווי מיין ברודער לערנט, ווי האט באקומען סמיכה, און וואס טוט אויף פאר כלל ישראל דורך מאכן קירוב רחוקים וואס מענטשן וואס זענען נאכנישט אזוי נאנט צו אידישקייט, go to luxury for charity dot org and slash זייענס, by the way, use my link please, קויף דיך א ticket פאר 15 דאלער and you can win a beautiful vacation, די website איז luxury for charity dot org, L U X U R Y number four C H A R I T Y dot org slash זייענס, כ'גיי לייגן א link העכער אונטן, go to them, buy yourself a ticket, enjoy your vacation. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode, South Side Smokehouse אין לעיקוואוד. מיין cousin יצי מאכט גוטע עסן, smoked meat, sandwiches, salads, soups, boards, all the good stuff that you love, חברה, ביי יצי איז עס. Go to 315 Cedar Bridge Avenue, Lakewood, New Jersey, מ'קען אויך גיין צו זיין website, I want Southside dot com, that's I W A N T S O U T H S I D E dot com, מ'קען אים אויך רופן, seven three two, nine six one, six one two six, that's seven three two, nine six one, six one two six, tell אים that שלומי זייענץ sent you, שקויעך יצי, שקויעך Southside. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text or WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. על כל פנים איז האט ער האט ער געשיקט בסתר, ער האט געהאט א נאנטער מענטש דער לעלובער רבי וואס האט געהייסן יחיאל קדישאי. ספרדישע? ניין, אשכנזי, זיין טאטע האט געהייסן וואלף קדישזאן, א פוילישער. אה, ער האט געטוישט די, ער האט געמאכט. פון קדישזאן האט ער געמאכט קדישאי. okay. ער האט געהאט א חבר וואס האט געהייסן יוסל פרענקל, יוסל פרענקל איז געווען פון א קארלינער שטוב, זיין טאטע איז געווען, האט געהייסן, געווען, זיין טאטע איז געווען א קארלינער חסיד, האט געהייסן ר' שמערל פרענקל, און ער האט געהאט א רעסטוראנט אין תל אביב, און. וויאזוי האט עס געהייסן? דאכט מיר, דאכט מיר מסעדת תל אביב, אויב איך האב נישט קיין טעות. מסעדת תל אביב? מסעדת תל אביב, אויב איך האב נישט קיין טעות. א כשר'ע פלאץ? יא יא אוודאי, מען האט געגעסן דארטן, מען קען דארטן גאלע מיט קישקע מיט געפילטע פיש. אין תל אביב? וואס רעדסטו? אין תל אביב יא. און ער איז געווען, ער איז געווען, ער איז געווען א פשוט'ער א תמימישער דער יאסל פרענקל, געווען א גוטע איד, א וואוילער איד, אן א בארד, אבער א מסורתי, אין די אין די אינגע יארן איז ער געווען פריי אינגאנצן, שפעטער האט ער צוביסלעך צוריק געקומען צוריק צו די אידישקייט. על כל פנים איז ער האט ער אים געשיקט בשליחות דער דער מנחם בעגין האט געשיקט דעם דעם זיין זיין מזכיר דער סעקרעטאר דער יחיאל קאלישאי צו דעם צו זיין חבר יחיאל קאלישאי צו זיין חבר יוסל פרענקל ער זאל אים פרעגן דעם רעבן אזוי וויבאלד אז ער ער וויל מאכן א גרויסע פעיל א גרויסע ער וויל באמבעדירן אין איראק בעט ער אים א ברכה, האט ער אים האט ער אים געזאגט קענסט גיין, און דער אייבערשטער וועט העלפן אז קיין קיין טייס, אלע פליגערס זאלן פארן געזונטערהייט, פארן פארן בשלום און צוריק קומען בשלום, ס'וועט גארנישט פאסירן. און ער האט זיך ער האט זיך ער האט געמאכט אסאך תעניתים יעמאלט אז און ערב ערב ראש ערב שביעות ווען מ'האט אים געקומען זאגן אז מ'האט ברוך השם מ'האט באמבעדירט און ס'האט געגאנגען בשלום און אלע זענען געפלויגן און אלע זענען געקומען בשלום, האט דער רבי זיך געגעבן א גרויסער קרעכץ און האט געזאגט און כ'האב זיך גענומען כ'האב זיך צופיל גענומען אויף זיך, און שביעות האט ער שוין נישט געווען ביי זיך, ער האט געליינט די, געדענק ער האט געפלעגט דאווענען גאר שפעט, אזוי ווי די אמשינאווער רבי היינט דאווענט, דאס ער האט געדאווענט מוצאי יום טוב האט ער געדאווענט, יעמאלט ער האט געזאגט די אקדמות, יעמאלט האב איך געזען אז עפעס איז נישט בסדר מיט אים, ווייל די שורות פון די אקדמות האט אים געטאנצט, ער האט געליינט די שורה וואס מ'דארף ליינען שפעטער האט ער געליינט פריער, מ'האט געזען אז ער איז נישט ער איז נישט אויפן פלאץ, ביים טיש האט ער נישט געזען, האט געפרעגט ווי איז חיים משה לעדערמאן, ער איז געזעצן ממש לעבן אים און האט אים נישט געזען, און אזוי און אזוי ווייטער, און וואס איך וויל צוריק קומען צו וואס מיר האבן אנגעהויבן, און על כל פנים איך בין האב איך געשריבן אסאך בריוון צו מיין ברודער. האסטו מסביר געווען וואס איז געווען מיט די רבי? יא איך האב דערציילט איך האב דערציילן אז די רבי איז געווען די רבי געזען אין בעט און דער גבאי ער האט געהאט א גבאי וואס איז געווען אביסל א בעל בשר, כ'וויל נישט זאגן זיין נאמען ער לעבט שוין נישט, און ער האט אים גענומען, און ווייזט אויס ער האט אים גענומען נישט אזוי איידל, און דער לעלובער רבי איז געווען אויס מיט ביינער, ער האט געוואויגן 36 קילא, וואו! ממש א גאר גארנישט, בשעת ער האט באקומען דעם stroke האט מען אים געוואויגן אין הדסה, האבן זיי געזאגט אז זיי ווייסן, מען האט קיינמאל נישט געזען אזא אזא דארער מענטש, 36 קילא האט ער געוואויגן, על כל פנים איז. דער גבאי האט אים געוואלט אויפהייבן פון בעט, צו וואס האט ער אים אויפגעהויבן נישט איידל, איז האט ער גאר שטארק פארווייטיגט דער רבי, דער רבי האט געהאט אייזערנע כוחות, ער האט געהאט, ער האט געקענט סובל זיין מורא'דיגע יסורים, אבער ער האט נישט באוויזן אפילו א אפילו א, מ'האט נישט געזען אויפן פנים אפילו איין א פינטל מיט די אויג האט ער נישט געגעבן ווען ער האט געהאט מורא'דיגע יסורים, אבער יעמאלט איז געווען אזעלכע יסורים אז ער האט געגעבן א געשריי אוי אוי אוי, האב איך האב איך פארגעשטעלט פאר מיין ברודער די ווי אזוי ס'איז פארגעגאנגען די דאס האב איך אים דערציילט, געדענק האב איך מיין ברודער געזאגט אז בשעת ווען ער האט געליינט דעם בריוו פאר זיינע חברים האבן אלע מיטגעוויינט מיט אים צוזאמען. אזוי שפעטער האט אים האבן זיינע חברים געזאגט צו מיין ברודער, מיין ברודער איז א געבוירענער שרייבער, זאג אים אז ער זאל זיך נעמען צו שרייבן, ער האט א פאך אין די האנט. אבער איך האב נישט געהאט קיין, כ'האב נישט געכאפט דעם ענין פון דעם. און איך האב חתונה געהאט און ברוך השם איך האב געגענ איך האב געגיין לערנען אין כולל, צוויי וואכן נאך ווען איך בין געווארן א חתן איז איז געשטארבן מיין פעטער ר' משה יאיר וויינשטאק. okay. איך בין נישט א וואך, איך בין געווארן איך בין געווארן א חתן ראש חודש תמ ראש חודש אב תשמ ב, און מיין פעטער איז אוועק געגאנגען תשעה באב, ער איז געלעגן אין בית חולים, איך געדענק נאך אז איך האב אים דערציילט אז איך בין געווארן א חתן, האט ער געגעבן א שמייכל, מיר געגעבן די האנט, אלס מזל טוב, ער האט שוין נישט געקענט רעדן פון די מחלה. על כל פנים איז ווען ער איז אוועק. מיין פעטער, איך בין געגאנגען צו מיינע שוועסטער קינדער די cousins מיינע, ליידער קיינער פון זיי לעבט שוין נישט היינט, זענען געווען אלע זענען געווען cousins מיינע, אבער זיי האבן געקענט אלע זיין נישט נאר מיין מיין טאטע נאר מיין זיידע האבן זיי געקענט זיין, זענען געווען אלע אין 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 דעם שכבת גיל פון מיין טאטן, דער עלטסטער דער עלטסטער ברודער פון מיין דער עלטסטער זון פון מיין פעטער איז געבארן געווארן א חודש פאר מיין טאטן, און דער אינגסטער איז געבארן געווארן 7 יאר נאך מיין טאטן, תרפ"ז. די זענען געווען אין די עלטער וואס אז מען קען זיין נישט נאר מיין טאטעס נאר מיינע זיידעס אויכעט. פנים האבן זיי מיר געזאגט יא איך שרייב אויפן טאטן. האב איך געשריבן א מאמר אויף אים אין א אין א ווייס איך אין א מחברת אין א notebook. יא. און איך האב געמאכט א איך האב געשריבן א איך האב גענומען א פשוט א א pen און papers, pages, און איך האב גענומען שרייבן, איך האב גערופן די קעפל איז געווען קווים לדמותו של אדם שלם, אז דאס איז געווען א. האסט געשריבן אין עברית? יא, איך האב געשריבן לשון קודש, יא, און איך האב געגאנגען מיט דעם אין המודיע, דאס איז געווען יעמאלט דער איינציגסטע צייטונג פון די יהדות החרדית. דער רעדאקטאר פון המודיע איז געווען הרב ישראל שפיגעל, ער איז געווען א cousin מיינער, זיין מאמע איז געווען מיין טאטע'ס א שוועסטער. איך בין געווען זיכער ווען איך געקומען צו אים, אז ער וועט מיר זאגן, בחור'ל האסט געמאכט איך ווייס איך איך ווי זאגט איך שענק דיר, איך בין זייער מעריך דיין מאמץ וואס דו האסט געמאכט אבער ביסט נאך צו אינג פאר דעם, איז ווי זאגט מען זאגט א וויץ אז אמאל האט איינער האט געשריבן א מאמר און האט עס געשריבן האט עס געשיקט אין א צייטונג אין אמעריקע און האט געקלינגען און האט געמאכט א טעלער האט געמאכט די קלינגען צו די צו די מערכת און האט געפרעגט די די מזכירה די סעקרעטאר דארטן צו דער רעדאקטאר האט שוין געליינט זיין מאמר האט זי אים געזאגט לאמיר קוקן א מינוט איך וועל דיר שוין זאגן זאגט אים ווייסט ווער ס'האט נאכנישט געליינט די מאמר ווייל דער garbage איז נאך ליידיג. Wow. Wow. בין איך געווען זיכער אז ער וועט מיר אויכעט זאגן אז קענסט נעמען דיינע פאפירן און אריינלייגן אין garbage. און ער ליינט עס אזוי, אזוי בכובד ראש, ער ליינט עס, ער זאגט מיר, בחור'ל, איך נעם דיין מאמר און איך נעם איך נעם אים אזוי ווי ער שטייט און אזוי ווי ער גייט, איך בין נישט משנה דא נישט קיין אפילו איין פינטל בין איך נישט משנה, איך נעם עס אריין אזוי ווי ס'שטייט און אזוי גייט. דו שרייבסט אזוי ווי א געבוירענער שרייבער, אבער האט מיר געזאגט דיין כתיבה איז זייער בוגר, זייער א עלטערער מענטש, און טאקע אזוי האט געזאגט אזוי האט ער מקיים געווען, ער האט האט אריינגענומען דעם דעם מאמר כמו שהיא אין צייטונג, דאס איז געווען מיין ערשטן שרייבן, שפעטער ביי די שבעה האב איך געשריבן, שפעטער ביי די שלושים פון מיין פעטער האב איך געשריבן נאכאמאל אויף אים א מאמר, נאכער איז אוועקגעגאנגען דער לעלובער רבי, רבי שמרדכי, איז געגאנגען כ"ד טבת תשמ"ז, האב איך געשריבן אויף אים א מאמר ביי די שבעה, ביי די שלושים, ביי די ערשטע יארצייט. און צוביסלעך צוביסלעך תשמ"ו, יעצט בין איך, יעצט איז געווארן 40 יאר פון זייט איך האב אנגעהויבן צו שרייבן. איך האב געשריבן צוויי ספרים אויף, ס'האט געהייסן אגדות חז"ל המעובדות לנוער. ס'האט געהייסן, ס'איז געקומען צו מיר א איד וואס איז געווען א מנהל פון א רבי אין א חדר, ער לעבט נאך, ער הייסט הרב יצחק לעבל. Okay. און ער איז א אייניקל פון רבי זלמן בריזל פון די קארלינער חסידים. און ער האט מיר געבעטן, עס איז געקומען צו מיר א חבר וואס האט געלערנט מיט מיר אין כולל, האט געהייסן רבי מנחם עטינגער זכרונו לברכה, אויך איז ער ליידער אוועק בצעירותו, און ער זאגט מיר, עס איז דא איינער א איד וואס ער וויל, ער זאגט מיר א חבר מיינער א מנהל פון א חדר, אדער א רבי פון א חדר, וואס ער וויל נעמען די מעשה פון די גמרא, מעשה פון עין יעקב, און דאס מאכן מער אז די קינדער אין די כיתה, אין די חדר, זאלן עס קענען, דער לשון פון די גמרא איז זייער א שווערע, איז באארבעט עס אז עס זאל זיין אזוי מער שענער. האב איך גענומען, האב איך האב גענומען די עצה זיינע, כ'האב גענומען נאכאמאל א notebook ווי דו זאגסט, און כ'האב גענומען שרייבן אזוי די סיפורים, גענומען די סיפורים פון די גמרא. און כ'האב עס געמאכט אזוי ספרותי אזוי, שפעטער האב איך אים געקלינגען, כ'האב אים געזאגט איך האב איך האב דיר געמאכט די ארבעט פון די מעשה פון ברכות, ער קומט צו מיר אין שטוב און ער ליינט מיר און ער הייבט עס אן צו ליינען און זאגט מיר wow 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 נישט דאס האב איך געמיינט, איך האב געמיינט אז עס נאר אביסל נעמען די ווערטער פון די גמרא מאכן אביסל מער אויסארבעטן זאל זיין אז די קינדער ווען זיי ליינען דאס און האבן א נישט ווערן משועמם, אבער איך האב נישט געטראכט אז דו גייסט עס מאכן אזוי אזוי לעבעדיג. אויב אזוי איז בייט איך איבער די גאנצע פלאן און מ'וועט מאכן, מ'וועט עס מאכן א ספר און ער האט גענומען א צייר וואס ער ארבעט נאך עד היום אין המודיע, יאיר הנביא הייסט ער, ער איז א בעל תשובה, יאיר הנביא. okay. און ער האט געמאכט די ציורים אויף דעם ספר, און אזוי האב איך אנגעהויבן צו שרייבן, דאס איז געווען די ערשטע, איך האב געמאכט אויף ברכות מיט שבת, שפעטער איז האב איך אים געוואלט ארויפשטייגן די פרייז, האט ער נישט מסכים געווען, און ער האט מיר געבעטן נאך אפאר מענטשן זאלן אים שרייבן נאך אפאר מסכתות, און מיט דעם האט זיך אויסגעענדיגט, ס'האט זיך, ס'איז נישט ארויסגעגאנגען אויפן גאנצן, זיין פלאן איז געווען אז ס'זאל ארויסגיין אויפן גאנצן, אויפן גאנץ שס. און דאס איז געווען דער, דאס איז געווען דער אנהייב פון מיין שרייבן. און ביז היינט וויפיל ספרים האט איר געשריבן? כ'האלט שוין נישט קיין חשבון, איך מיין ארום זעכציג ספרים. Wow! וויפיל זענען מבוסס based אויף אמת'דיגע זאכן און וויפיל זענען novels? novels בערך האב איך 20, און די אמת'ע ספרים האב איך כל מיני, איך האב ביאגראפיעס פון צדיקים, למשל אויף די לעלוב'ער רעבעס, און אויף ס'איז א ספר אויף די גאנצע משפחת בריזל, ס'הייסט שלשלת הזהב, אדער הרב משה מאנדל, געווען א צדיק אין בני ברק, געהייסן ר' משה מאנדל, האב איך געמאכט אויף זיי ספרים, איך האב געמאכט סיפור לשבת, דאס פון קורצע מעשות האב איך געמאכט לענגערע מעשות, אויף מעשות בערך, יעדע מעשה בערך 2000 ווערטער, און אזוי האט זיך עס אנטוויקלט מער און מער. אין novels האב איך אנגעהויבן, עס איז געווען איצט ווערט 30 יאר זינט איך האב געשריבן דעם ערשטן novel, The Gordian Knot. Gordian Knot? יא. Wow, דאס איז געווען א גוטע בוך. יא, עס איז געווען געווען דער ווינטער פון תשנ"ו, און יעמאלט האב איך אנגעהויבן דעם ערשטן ספר. דאס איז געווען מיט די איי, יא? יא. מיט קריסט? יא. ווי, פון ווי נעמט ער אלע מידע? די אלע information? א איידעלע אינגערמאן וואס וואוינט אין ירושלים, נישט געווען אין וועלט, ווי, פון ווי קומט די אלע זאכן? ווייל דאס איז גאר א, איך האב קיינמאל נישט געהערט פון די Gordian Knot, איך האב נישט געוואוסט אז מען קען קריצן אן אייער, דאס איז זאכן וואס רוב מענטשן ווייסן נישט און פארשטייען נישט. אוודאי. כ'וועל זאגן, היינט איז עס גאר א לייכטע וועלט ווען מען קען אריינגיין אין איין מינוט אין דעם אין דעם אינטערנעט און דארטן אין די גוגל, מאכט אין די גוגל אדער אין די אנדערע אנדערע כל מיני כלים וואס איז דא. ChatGPT. יא היינט בכלל די די AI איז היינט געווארן דער דער מלך העולם. יא, קען אלעס מאכן מיט דעם. יא יא, ער קען ער קען נעמען א מענטש און פשוט ער קען נעמען ער קען דיר אפלערנען און שרייבן פונקט ווי דיר. יא. עד כדי כך אז עס דא מענטשן זאגן אז ס'איז דא אז ס'איז דא היינט א פלאן אז א מענטש וועט אוועקגיין פון די וועלט וועט ער לעולם בלייבן פארוואס ווייל דער דער ChatGPT אדער אדער יעדער כל שם וחניכא דאית ליה וועט אים אפלערנען אז ער וועט קענען ענטפערן תשובות אזוי ווי ער וואלט געבלעט ער וועט וויסן זיין גאנצע מחשבות מיט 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 מיר זאגן דעם דעם ChatGPT די גאנצע היסטאריע דיינע, ווי אזוי האסטו געשריבן, ווי אזוי האסטו געטראכט, ממילא לערן דיר אפ, און ממילא קענסטו לעבן לעולם ועד, א מענטש קען בלייבן לעבן לעולם ועד. אבער יעמאלטס איז עס נישט געווען אזוי, יעמאלטס איז געווען זייער שווער דער, כ'האב געליינט אסאך ביכער, כ'האב גערעדט מיט מומחים, כ'האב פשוט כ'האב געפארן צו מענטשן אין שטוב, כ'האב געמאכט מיט זיי interview. למשל וויאזוי מען מאכט א knot? אדער. נישט דאס איז דער מדובר, נאר ווי אזוי, למשל דארטן אין דעם ספר די קשר גורדי, די Gordian Knot, האב איך געשריבן אסאך אויף חזנים. יא. איז האב איך ארומגעפארן אין בני ברק, ס'איז דא א גרויסער חזן ר' חיים לייזער הערשטיק, יא אוודאי. שיהיה בריא, שזאל זיין געזונט און שטארק, אמן. שוין נישט קיין אינגערמאן, און ער האט מיר אויסגעלערנט די אלע די אלע כללים פון די ווי אזוי זינגט מען פלאצעווא און ווי אזוי מאכט מען די הויכע הויכע די הויכע טענער די נידעריגע טענער ווי אזוי די אלע די אלע קאלאראטור ווי אזוי מען גייט ארויף מען גייט אראפ אזוי דאס איז דא יעדע זאך האב איך האב איך דורך געלערנט ווען איך האב געשריבן די Eye of the Storm האב איך געזעצן מיט א מומחה א גרויסער אויגן דאקטער הייסט שמואל לעווינגער ער איז נאך עד היום איז ער א דאקטער אין הדסה און ער האט מיר אפילו גערופן ער זאגט מיר קום זיי ביי operation פון וואס איך מאך א אויף א קליין קינד פון א א קליין קינד איז ער געבוירן געווארן פון א חודש צייט א אינגל פון א חודש וואס זיין אויג איז עפעס נישט בסדר, האט ער מיר געזאגט קום קענסט מיר קענסט קומען זיין דער שדכן צווישן אונז איז געווען די דאקטערקע די מיין ווייב האט געהאט א נשים דאקטערקע וואס האט געהייסן דאקטאר האכנער אין הדסה אין הדסה אין סיי אין עין כרם און סיי אין הר הצופים, מיין ווייב האט געפלעגט גיין צו איר אין הר הצופים, זי האט זי האט מטפל געווען מיט מיין ווייב מיט אין פיר קינד אין פיר קינדער מיינע, איז האב איך האט ער מיר גערופן אויף דעם ניתוח אז איך זאל זיין ביי דעם ניתוח פון דעם פון דעם קינד, כ'האב געכאפט א ממש א שרעק. ביסט געגאנגען? ניין, איך האב נישט געקענט, איך האב איך בין זייער א איידעלער, איך איך אז איך זעה אז ס'גיסט זיך בלוט ווער איך אינגאנצן פארציטערט, איך קען נישט זעהן ווי ס'גיסט זיך בלוט, איז האב איך איך האב געלאזט די כבוד נאר אז די information זאל אריינגיין אין ספר. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break, צו מודיע זיין פאר די עולם אז דער וואס וויל זעהן מיין status קען שיקן א message צו nine two nine seven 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 five four two five, that's nine two nine seven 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 five four two five, דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט access אבער וויל הערן די show, אפשר פאר קינדער אדער פאר חברים אדער סתם ערליכע אידן וואס ווילן נישט זיין אויף די אינטערנעט קען מען אריינרופן צו די טיף טיף hotline, די phone number איז six zero five four seven seven one eight eight eight, six zero five four seven seven one eight eight eight, שקויעך לאמיר צוריק גיין יעצט צו די episode. איר טראכט אמאל אז אז שרייבען א novel איז ס'ברענגט ווייניגער תוכן ווי שרייבען א אמת'ע זאך ווייל בעצם איז עס גאנץ אינגאנצן א דמיון איין גרויסע דמיון איז וואס איז די זעט אויס ווי א ערנסטע מענטש איז וואס איז די סיבה פארוואס איינער זאל משקיע זיין אזויפיל צייט אין שרייבן א novel אדער אזויפיל צייט אין ליינען א novel? כ'וועל דיר זאגן, מענטשן זוכן, כ'וועל דיר זאגן אז ס'איז א פשוטע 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 זאך, מענטשן גייען אריבער שווערע לעבן, ער, דער מענטש, זוכט א ווי צו אנטלויפן פון זיינע, פון זיינע שווערקייטן, זיין סדר היום, דער סדר היום איז זיינער נישט קיין פשוט'ער, מען גייט, מען גייט אריבער צער גידול בנים, חתונה מאכן קינדער איז גאר שווער, ס'איז נישט לייכט די גאנצע זאך, איז א מענטש איז דא כאילו א הסכם צווישן דער שרייבער מיטן ליינער, דער ליינער זאגט צום שרייבער איך וועל דיר גיבן די אכציג אדער הונדערט שקלים פארן ספר און דו גיב מיר צוויי דריי טעג וואס איך פיץ אפ פון דא, איך קען פארגעסן פון אז ס'איז דא א וועלט, איך יעצט בין איך אין אפריקע און אין Europe און איך שפאציר און איך פאר אויף א פליגער און איך זע א שפיאנער ווי א spy ווי ער ארבעט ווי אזוי ער נעמט ווי אזוי ער ארבעט ווי אזוי ער שיסט ווי אזוי דער ליינער וויל אז ער זאל האבן א ווי צו אנטלויפן, דער שרייבער וויל פרנסה, איז אזוי מאכן זיי דעם הסכם בלתי כתוב, און ער מוטשעט זיך, דער שרייבער מוטשעט זיך א יאר צו א אנדערהאלבן יאר, און ער שרייבט דעם ספר. און דער ליינער האט פשוט א תענוג, פאר פאר הונדערט שקלים האט ער צוויי דריי טעג וואס ער וואס ער האט פשוט א ווי מען זאגט א געשמאק, אזא מין אזוי חשיש, ער דארף. ס'נעמט אים אין א אנדערע פלאץ. יא, און ער האט הנאה פון דעם. ס'איז גוט אז דו האסט דאס ארויפגעברענגט די ענין פון חשיש, ווייל בעצם איז עס א גוטע זאך אז א מענטש וויל אנטלויפן, איך געדענק איך בין געווען ביי א שבת ביי א געוויסע משפחה, און די מאמע נאכן סעודה, און איך האב פארברענגט מיט די טאטע מיט די קינדער, געזעצן, די מאמע איז געווען אויפן אויף די סאפא אויף די couch זיצט מיט א ספר, און מיין ווייב איז אויך דארט געווען, און די מאמע האט דארט נישט גערעדט מיט מיין ווייב, און שפעטער האט האט די מאמע געזאגט פאר מיין ווייב זאלסט וויסן אז די לעבן איז אונז זייער שווער, ס'גייט אונז נישט גוט מיט די קינדער, מיט די געזונט און כל מיני זאכן, און און איך מוז לייענען ספרים א גאנצן טאג ווען נישט קען איך נישט קען איך נישט זיין דא. אבער אפשר איז עס א גוטע זאך אז מענטשן זאלן יא דא זיין און שפירן די זאכן וואס זיי מוזן שפירן און פרובירן זיך אויסצוארבעטן בעסער צו מאכן, נישט אנטלויפן. דאס די זאגסט ס'איז דא א רצוי און ס'איז דא א מצוי, ס'איז דא ס'איז ס'איז דא א זאך וואס א מענטש וויל און ס'איז דא ס'איז דא די מציאות וואס איז אוודאי איז די בעסטע זאך איז אז א מענטש זאל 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 האבן א סדר יום מסודר און ער זאל זיך קענען אפגעבן מיט זיין די ווייב מיט די קינדער און העלפן אין שטוב, לערנען און ארבעטן און טון וואס ער דארף. אבער ס'איז דא א מצוי, די מציאות החיים, מציאות החיים איז שטארקער פון אלע פלענער, א מענטש מאכט זיך א פלאן, איך גיי גיין דא, איך גיי מאכן אזוי, כל מיני מענטשן זענען אריינגעפאלן אין כל מיני מצבים, בכלל נישט, דא מענטשן זענען אריינגעפאלן אין מיסע עבירות, זיי האבן נישט געטראכט אז ס'גייט זיין אזוי, פשוט געווען א שוואכקייט פון א מינוט, ער האט געהאט א שוואכע מינוט און ער איז איז אוודאי וואלט געווען בעסער ווען מ'קען שולט זיין אויף די לעבן אז ס'זאל זיין מתוכנן, זאל זיין פונקטליך אזוי ווי מ'וויל, אבער מיר זענען שוואכע, מיר זענען שוואכע בריאים, דער מענטש איז ממש א שוואך ווי א פליג. אין מיט איין בלאז איז ער נישטא, רוח עברה בו ואיננו, יא. ולא יכירנו עוד מקומו, דער מענטש איז א, דער מענטש איז א, איז א שוואכע זאך, און ממילא איז וויפיל מען וויל, וויפיל מען, פריווט מען מאכן די בעסטע וואס מען קען. און אויב איז איינער יא אין יענע פלאץ, זאל ער כאטש קענען ליינען עפעס וואס איז כשר, וואס איז אויסגעהאלטן. דאס האב איך א שליחות קודש פון דעם סלאנימער רבי זאל זיין געזונט און שטארק, ער קען מיר ווייל איך בין א איידעם ביי א סלאנימער חסיד, מיין שווער האט געהייסן ר' שמואל קלירס, ער איז געווען א איש חינוך, ער האט געארבעט כל ימיו האט ער געארבעט אין ענין פון חינוך, ער איז געווען אליין א רבי אין חדר און שפעטער א מנהל, שפעטער האט ער געפירט, ער איז געווען א רעדאקטאר און א מנהל פון די מכון למורים, דאס א מוסד וואס דארטן לערנען דורות פון מחנכים האבן דארטן געלערנט ווי אזוי צו אויסלערנען קינדער. און דער סלאנימער רבי האט מיר איז קען מיר אלס מיין שווער, און ער איז זייער בידידות מיט מיר, און ער האט מיר געשיקט רופן און ער זאגט מיר, באקוק דו ביסט א חסידישער אינגערמאן, און ווי פאסט דאס פאר א חסידישער אינגערמאן, און דו האלטסט ביי עפעס, א חסידישער ביסט בנן של קדושים, קומסט פון די די שלשלת הזהב פון די לעלוב'ער רעבעס, וואס ווי קומט עס אז א אינגערמאן זאל שרייבן אז א קרימינאל נעמט א ביקס אין האנט און א gun און ער שיסט בום בום בום. דארפסט דארפסט שרייבן ספרים פון סיפורים פון צדיקים. דאס איז געווען א קורצע צייט נאך ווי מיין טאטע איז אוועק. מיין טאטע איז אוועק איז געקומען צו מיר דער רעדאקטאר פון משפחה, דעמאלט האב איך געארבעט אין צייטונג משפחה, ער הייסט אברמי ראזענטאל, אברהם ישראל ראזענטאל, א חשוב'ער אינגערמאן, א ליטווישער אינגערמאן, ער איז איינס פון די רעדאקטארס פון יתד נאמן. okay. און ער איז געזעצן מיט מיר אזוי מנחם אבל זיין, האב איך אים דערציילט כל מיני סיפורים פון מיין טאטן. מיין טאטע האט געווען, מיין טאטע איז געווען א בעל רוח הקודש. יא? יא יא, איך בין אמאל געקומען אריינגעקומען צו מיין טאטן, געווען א אינגערמאנטשיקל, איך האב געהאט א טאכטער, איך האב איך האב א טאכטער זאל זיין געזונט און שטארק, זי הייסט איילה, געווען א פיצל קינד, און ביי די נעכט האב איך געמאכט א א מ'זאגט מ'האט זיך אפגעטיילט מיט די ארבעט, איין איין האלבע נאכט בין איך געווען מיט מיט די קינד, און איין האלבע נאכט מיין רעבעצן געווען מיט די קינד. און זי איז געווען איז געווען א מיידל א פיצל קינד פון דריי חדשים און זי האט געקענט מאכן קולות עד לב השמים. האב איך זיך פארקנאקט מיט איר אין סאלאן, און דארטן זענען מיר געווען, און איך האב אכטונג געגעבן אז זי זאל נישט וויינען, און טאמער האט זי געוויינט האב איך גאר גיך בארואיגט, כ'האב געגעבן א bottle מיט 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 מילך, וכדומה. איז פארשטייט זיך אז נאך אזא נאכט וואס איך האב איך בין געווען אויף א גאנצע נאכט, איז מיין רעבעצן האט מיר איבערגעביטן ארום זיבן אזייגער, זאגט זי מיר שוין גענוג האסט שוין געווען אויף א גאנצע נאכט, יעצט גיי לייג זיך אראפ אביסל. האב איך זיך אראפגעלייגט שלאפן, בין איך שוין אויפגעשטאנען און געווען שוין צען אזייגער אינדערפרי, האב שוין זיך געשעמט גיין אין גאס דאווענען מיט א מנין, האב איך געדאווענט ביחידות אין שטוב, ס'איז געווען חודש אלול, תשמ"ח. פרייטאג מיטאג האב איך געהאט א סדר אז כ'האב געפלעגט גיין, איך האב געוואוינט אין נשוא ישראל, דאס איז דא דא העכער, און מיינע עלטערן האבן געוואוינט אין מונקאטשער הייזער, דאס איז די שטוב, דאס איז די הייזער וואס מיין זיידע רבי חיים כהן האט עס געגרינדעט, האט עס געבויעט, און איך האב געפלעגט אזוי גיין אזוי מיט אזוי שיפיק פון פון נשוא ישראל צו מיינע עלטערנס שטוב אין מונקאטשער הייזער מיט מיינע קליינע קינדער. מיין טאטע איז געווען א בעל תוקע. דער לעלובער רבי האט אים געמאכט א בעל תוקע אלס אינגערמאן פון 28 יאר. דער לעלובער רבי ר' משה מרדכי. מיין טאטע האט אים געזאגט אזוי איך בין א אינגערמאנטשיקל אפילו נישט קיין דרייסיג, עס איז דא חשוב'ערע אינגערע לייט פון מיר, עלטערע אינגעלייט פון מיר. האט אים דער רבי געזאגט דאס ווייס איך אויכעט, איך וויל אז דו זאלסט זיין דער בעל תוקע. איז מיין טאטע כל ימיו געווען בעל תוקע. און איך בין אריינגעקומען אין שטוב, מיין טאטע קוקט מיר אן אזוי פשוט אזוי, זאגט ער מיר, דו האסט דאך היינט נישט געהערט קיין שופר, לאמיר דיר בלאזן, און ער נעמט ארויס, ער גייט ארויס, ער גייט צו דעם שאפע, נעמט ארויס א שופר און ער בלאזט מיר שברים תקיעה תחייה. אזוי ער קוקט מיר א קוק אן, און ער זאגט מיר גלייך, דו האסט דאך היינט נישט געהערט קיין שופר. Wow. האב איך עס דערציילט פאר דעם אברמי ראזענטאל, איז אברמי ראזענטאל זאגט מיר אזעלכע סיפורים לאזטו איבער צווישן דיר, ביי דיר, זיי עס מפרסם, האב איך געשריבן א מאמר, א כתבה, אין משפחה, און איך האב עס גערופן אז די כתבה לדלג מעל העולם, שפרינג, איבערשפרינגען די וועלט, פארוואס ס'האט געווען געבויעט אויף די ווערטער פון דער בעל יסוד ושורש העבודה, רבי אלכסנדר זיסקינד פון ארדענע, און פאר ווען ער איז אוועק געגאנגען פון די וועלט האט ער געזאגט, ברוך השם, אדורכגעשפרינגען די וועלט. אזוי האט ער געזאגט. זאגט דער וועלט איז נישט מער פון א ניסיון, און איך האב איבערגעטאנצט די וועלט. האב איך עס געשריבן, האב איך גערופן די כתבה אויף דעם זאך. איז ווען דער סלאנימער רבי האט מיר געזאגט אז אז ער האט זיין קריטיק, האב איך אים געזאגט אז איך וויל זאגן דעם רעבן אזוי, איך בין געווען אין כותל המערבי פרייטאג צונאכטס איך האב געדאווענט דארטן, זענען צוגעגאנגען צו מיר נישט איין מענטש נישט צוויי, זיי האבן מיר געזאגט אז זיי האבן געהאט אזא התעוררות פון דעם וואס זיי האבן געליינט די כתבה פון מיין טאטן, אז ס'האט זיי אינגאנצן, ס'האט זיי משוגע געמאכט, ס'האט זיי משנה געווען די לעבן זייערע. און איך האב געטראכט יעמאלט, דאס האב איך האב איך געטון פאר מיין לעבעדיגער טאטע, פאר מיין פליישיגער טאטע, וואס דארף איך טון פאר דעם טאטן, דער אמת'ער טאטע, דער טאטע פון הימל, דער רבונו של עולם. איז יעמאלט איז מיר איינגעפאלן צו שרייבן דעם ספר Delayed Reaction, הצתה מאוחרת. דארטן האב איך געשריבן א מעשה אויף דעם חורבן בית המקדש, געמישט מיט א מעשה וואס פאסירט אויכעט אין אין דעם אין די דורות, אין די היינטיגע מציאות. אבער זאגט דער סלאנימער רבי, איך האב א פלאן צו שרייבן. אויפן בית המקדש, האט אים ארויסגעהערט אזוי פון גרויס התרגשות, האט ער נישט געפילט ווי ער הייבט זיך אויף, אזוי פון זיצנדיגערהייט האט ער געגעבן א הייב אויף און מיר געגעבן א האנט און מיר געזאגט זיי מצליח, אויב דאס דו דאס ווילסט נישט שרייבן, זיי באשיידן. נאר זאלסטו אינזין האבן איין זאך, אז די ליינערס דיינע וואס זיי ווילן וואס זיי וויל ליינען דיר, זאלן ווילן זאלן ווילן ווערן בעסערע מענטשן. ווער ס'ליינט דיר זאל ווערן א בעסערע מענטש. דאס איז די זאך, דורך די מעשות ברענגסטו ארויס גוטע מידות און. נעם עס אריין ווי מ'זאגט ווי מ'זאגט מ'רופט עס מסר סמוי, א באהאלטענע message. יא. איך שרייב א מעשה, לעולם איז דאס אזא סיפור אזא מעשה פון פון קרימינאלן פון כל מיני מענטשן, אבער אינעווייניג ליגט כל מיני כל מיני היסטאריעס וכל מיני מעשות וואס א מענטש ליינט דאס פילט ער ס'ווערט ס'וועקט זיך אויף ביי אים אזעלכע גוטע פאזיטיווישע הרגשים, ער וויל ווערן בעסער, ער וויל ער וויל טון אזוי ווי זיי, ער וויל ער וויל ווערן א בעסערע מענטש. דאס שטייט מיר אנטקעגן די אויגן אלע יארן. און איין זאך וואס אסאך מענטשן ווילן וויסן, איז מען פרעגט מיך אויך, איך שרייב אסאך אויך, איך שרייב אין מאגאזין עמי, מ'קען מאכן א פרנסה פון דעם? מען זאגט אז ס'איז נישט אויף צו חתונה מאכן קינדער. אסאך מאל מענטשן זאגן מיר, יאיר האסט געשריבן א מאמר, זאג איך אים, אבער אז איך וועל אראפגיין אין גראסערי וועל איך נישט קענען קויפן מיט דעם אפילו איין זעקל מילך. איין bottle מילך וועל איך נישט קענען קויפן מיט דעם, איך וועל זאגן דעם, זאגן דעם, דעם, פון דעם, דעם מאן פון די גראסערי, יוסי ראובן, זיינע צוויי ברידער ארבעטן דארטן, זאגן יוסי, אתה יודע, אני קיבלתי היום כאלה קומפלימנטים על הכתיבה שלי, אז תיתן לי את הקנייה במאתיים שקל, תיתן לי בחינם. ער האט לאכן, ער האט לאכן פון מיר, ער האט מיר זאגט אים עם המחמאות, תשמור לך את זה פה בלב, זה יעשה לך הרגשה טובה, אבל אני צריך, אתה קונה חלב אתה תשלם לי על זה 6 שקל, 8 שקל. איז איר האט געמאכט אנדערע פרנסות? יא, כ'האב געשריבן, מיינע פרנסה איז געווען פון זיצן לערנען, באקומען אביסל געלט פון כולל און פון שרייבן ספרים. איז בעצם דאס מיינט אז דו פארשטייסט אז דו קענסט מאכן מער געלט אין אנדערע פלעצער אבער דאס איז דאס איז דיין זאך. האט מיר מציע געווען כל מיני ווען איך האב געשריבן די ערשטע ספרים האט פונה געווען צו מיר איינער א גרויסער שרייבער א פרייער ער הייסט רם אורן האט ארויסגענומען אפשר צוואנציג דרייסיג novels פון און כל מיני אבער דארט ביי זיי איז דאך ביי די ביי זיי איז דאך עבודה זרה גילוי עריות שפיכות דמים דאס איז אפגערעדט אז דאס איז דער דאס איז דער דאס איז דער יסוד פון דעם פון די novel. פון די novel. ביי אונז קען מען נישט נישט דאס נישט דאס נישט דאס. זאגט ער מיר קום שרייבן ביי אונז וועסטו האבן דא שרייבסטו פאר פאר 2000 מענטשן ביי אונז וועסטו שרייבן פאר מיליאן מענטשן עס ווערן עס ווערן רייך ווי קורח עס ווערן. כ'האב גערעדט מיט כ'האב זיך אדורך גערעדט מיט פרייע וואס זיי האבן כל מיני הוצאות ספרים און זיי האבן שטארק געוואלט אז איך זאל שרייבן פאר זיי, זיי האבן געזאגט צו שרייבן מיט א פאלשן נאמען, וואס הארט עס דיר? אבער פארשטייט זאג איך זיי אבער איר וועט מיר קענען מוותר זיין נישט שרייבן אויף זאכן ווי מען זאגט עס איז בינו לבינה ווי מען זאגט עס נע די עס מוזן שרייבן הכל בכל מכל כל זאגט ער יוכי לא בעינה כ'בין מוותר. להבדיל להבדיל איך בין איך קום נישט צו צו מיין זיידן, אזוי ווי מיין זיידע האט מוותר געווען אויף זיין פרנסה צו נישט זיצן צווישן צוויי פרויען האב איך מוותר געווען אויף די פרנסה אויף נישט צו שרייבן נישט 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 קיין שיינע זאכן. אשריך. גאר א חשוב'ע זאך. גרויסן שכוח. די עיקר איז אז אז פארלירסט דיך נישט. דאס וואס דו ביסט ביסטו געבליבן און דאס איז די חשוב'סטע זאך, נישט ווערן א אנדערע מענטש ווייל מ'קען מאכן מער געלט און צו זיין א בעסערע לעבן, ניין, די בעסטע לעבן איז צו זיין זיך. יא. באמת א גרויסן שכוח פארן קומען. שכוח פאר אייך. שכוח ר' יאיר פארן ארויפקומען אויף די פאדקעסט, we appreciate you, אוודאי און אוודאי שכוח צו די אלע sponsors, סיי ללכת, סיי מפואר, סיי Joyride, סיי Luxury for Charity. סיי Southside Smokehouse און אוודאי און אוודאי מיין חבר ר' משה פון bullonboard dot com. לאמיר אויך באדאנקען אלע צוהערער און watchers פון די פאדקעסט, we appreciate you, איך וויל הערן פון ענק, איך האב ליב צו הערן די feedback, די comments, איך האב ליב צו זען די likes און די subscriptions, ס'העלפט גרעסער ווערן, גרעסער מאכן די פאדקעסט, און איך האף אויך אז מענטשן גייען עס זאגן פאר זייער חברים און משפחה אז זיי enjoy ען עס, אזוי קען מען אריינברענגען מער מענטשן אויסצוהערן, צו watch ן, צו enjoy ען, צו inspire ן און entertain ען. שקויעך באשעפער! שקויעך פאר אלעס! לאמיר זיך זעהן בעזרת השם נעקסטע וואך מיט נאך א פרישע episode פון טיף טיף פאדקעסט. א גוטן מועד.